Bounce with that. Bounce with that. Bounce with that. Bounce, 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 bounce with that. Bounce with that. DJ, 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 DJ. Hey, hey, Sa iniliw maya
nu lenga nga nai o le tai au Abe o le la ua puni tia po I puau E sau malua fa asusu I laua la au Sa sala le punga la au matala uau E tio fo I Samoa fai o na tai au Le amatanga o le aso fa'au popo o le olanga Le tai au nai matani ufea ngai ma le ata Le tala le lei ua so ai nei Samoana Le sua malie o le vine ula Mapau whaunga o le lupe lunga o le moso oi pula Le langa ali ua pua ina mai lona manongi Le aso ua foa ina I le Samoa moni Le tio fo I Samoa fai o na tai au Le amatanga o le aso fa'au popo o le olanga Le tai au nai matani ufea ngai ma le ata Le tala le lei ua so ai nei Samoana Valo ia I mapaupaunga Le vihinga ua whaako ia tui le matai Tangata soi fua ua oli oli mawhaapetai Le tio po I Samoa whai o na tai au Le amatanga o le aso fa'au popo o le olanga Le tai au nai matani ufea ngai ma le ata Tala le lei o aso o ai nei Samoana Le tio po I Samoa fai o na tai au Le amatanga o le aso fa'au popo o le olanga Le tai au nai matani ufea ngai ma le ata Le tala le lei ua so ai nei Samoana 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Lua se fulu ma le fitu minuta le mutene le tulai se fulu ma le lua le ia woli fa malu o le so lua le ia so fulu ma riva o le rima sido o kuso lua fe lua se fulu ma le lima e fe fe langa ngai toi fa talo fa toi foi
Le divai ngole so ile tanto ba tanga fa wow tolo mai le fia na file na tolo lunga antoi le programe ole a wau lima fonga mua malo le soifu mnuia ma le langi ma talo sia ole dawo sao yalo ya tamo tanga ole ria wau li vai ainga ma no longa pupu mai in tanto nga lo wenga chuchu ma finga lo filima e pe ona fenga yai ya lo topa ia ma lo to manu lenga tono ni sila ja, wat before je toen ook met mama van telefoon twee de tour fa wow alle radio Samuel le dinga woli ma programme ole ha woli ma fonga mo ma lole on sai ja ma lo foi le fa ma lo lossi e mo na fa ma lo antu le trenga ya ti pe ore hele tong ba tanga mail down de lila see jullie me foi stemele ma antu le ta tong ba tai le diva ingolaso see jullie foi le tu lai fa ile fia na nee fa man wala way wing all the time it's yeah so le wing all the time le dei fo i tau le tusanga I to tonu o New Zealand ya mi se le tanto ni au kilan fa before ile tele onisio antu no le lang onisio antu no le langi ya all fa pele ona fa le tonu fo ilele o fa si umi o vevela ya o tanto ni New Zealand ya we shall doinga manulu le we manulu ma fana timu la ja, if su ja. Ele va pe foi le sa wala man wo le po wan to me man wo le. Ai sa le masania. Ele tele o tu sanga ua tu na. O ila tanto te moli mawina. Le sa o le fa mtanga foi le le we ye fi su ya inga winga o le ta. Ja, on le fa le ton. On le tele o si manga mi se le o sonni. Le afu le pui tanto mai ave mano lo si o le la. Ja, ono le tele o le kasa ona mai no fanga o longa o si ai le tele o loa a mi se la vai tonu an tonu te tele ole la lolang ai a muia tanto ni New Zealand tanto I sa mo o le ma fai ona e sila tu fu le a so maleas e te lo an tu ile la no mona o le la onisi tonu o le lolang fa to ingole tonu intia onisi no fanga e tu tonu o an tonu te tele o le lolang e makua sia lava eva ai se la ia po se e foi lele e lele mo le manafa ia ona o le malosi o le menta ua o le pollution ia ua fa le tonu atu ai male ea ma fa le tonu atu ai ma soifu mano loina o na fui tangata ia tonu o le lalolan ia via ilo na lofa o tanto toi filo ai lu monu ai le tu onu telefon tu le riva ngola woli au ono pa ia le tu ono tau swina li puvai le online so se fanta faito do lava ma no le tatano ma no foi ia le on sa e langa te leo pa anga masani le tanto wala leo te mama tida ma tua e ma futo mai le aso ya ma te mai lava le tau se yo le fiafi po le po ia ona tu fa telefon le sia so on tuai ia ona tu fa wa leo le tanto ma tanga utelo e to tele tanto o le naifia vala au mai ma fia tala roma ia ai pangale io mo tele tanto su ia inga e pe ona ia le tu ale le radio Samuel Tasilima eva tolu mo ia ele se ka ko be ma fa si va kana iwi se temi to su ia tanto program ia ona mo foi ole me fina e so tai mai lunga o le tanto Facebook o le YouTube ane Radio Samoa ia se temi foi te tala le tanto lena o le mo le so fida ngalo fa lia ai le ding vai tap sole o te fai tu ala utala wa ise ale ding vai tap so se me tantanga ia tu ia e pe wo tau ia le mo le fa te tenga foi le upu so ona lafo wa famile le mau foi le ia wo fai talinga au pa wa taumante ile et po fele I tu nga ia le tangata ma le foi tangata e pe wa kausa wa ilonga ma le me foi le fa ilonga tangata ma le fa ilonga lan ia ona o le vevesi o tātou e pe o le vevesi o lumana I ele whainga pālo tale whaia ele vai so fo pe a tātou au lia ele lo whamalanga leo le tua ele maitawantu ele saundoanga ngalamalabana tipi au tanga whaia ele so o lo whape mai ai pe amale rima afe mono tupu ia leo whae o tangata o le anga va ai pālo ta ile pālo ta mua o le awhaia la tō pālo ta ile asolulu o le vai so fo e au fiai I la tau ta mamu tira ma tutua e la ngata vai leo I la tau e ia mo meo o maitanga tu mau o le tino ma le mafu fa e anto ai la ma le tō tele o lea o le a ngā lunue
ile aso le fai ele palota le aso furaile aso lus maliva le ala masino o kuso lua afe lo lima e langa tele fe lo fo ila to la to o Samoa ile aso e malanga mai mo antu no o mamau e o le tulanga la le da ai e beita o le foi no fa longo male mani ele a ko e se la o tanto o le malanga antu ye to o mamau o le ua mai alele ona faia tanto le stala mai le tolu se la mono tupu al wi foi se la mono tupu pe mai le anto se la il anto ua mai alele ona le stala ya ma ua nga va faia lanto palota il finga palota le dava isfo ya ole awala le dai fa li ai lo fidanga ya ma lo manatu ya ma lo fa tuanga po il va fa ole a ave ia ila ulang o lang sua e ta wala le ilang palota ile dava ya so o luma nei ai ole te tano ai e tu antu ilumo le tua ia tanto maua ia se vai so file mu ia ma se vai so fo isanga le mu to tono le tanto tru Samoa o tau ma fai antu ia le tulanga pe ia le fainga palota ile na vai so fo pe tanto o le lona lo fa malona ngale ling tanto no fo ma fo fa le tulanga pe ia le tele o tuno o le lalola o te amia iluma ia le vale o Isela elu male tuno o Palestina ele ngata ile o le va Isela elu male tuno o Lebanon le nga o Isela fi te mata fo ia telefo ia mai tuno e mama o i tanto te loia ile tulanga le pio nanga nga ia le savili fo io pulenga o antunu te tele la ia ai pie fa manu mai tu ale pulenga ale manu tele o America ile tulanga la pe o ia ile tau fa file mo inale o le fa tau wa ia yo le antunu o Lucia ma le antunu o Ukraine ma le tu le antunu o Lucia fa si tele o le antunu ia mai o lo fa pelea ona pule na vala tu i la tu si kai le dei vai ta o le tunu o Ukraine ya o le tau tu pe o lo lango malo si tu ya e le malo tele o America e o ina fai matau fa isa foi le fanga pa anga le presidente ya Trump e ma le presidente o Ukraine ya Vladimir Zelensky e pe o ne ya upu e tan la foi tu tono le fale pa ia po le no fanga le fa mo tu le presidente o le malo tele o America ele tama finga fo ile fa tu pule file mo ile nei vaita ele o ye se tu langa fo ile mau tu ewi o le na o le wala va ma fai mai fo la folang ale le presidente o America anto le fa longo mai ale ia Ukraine ma Lucia le mele fa ye tuai o lona winga o le asi i lunga ia le tau o la fonga ia po le tariff o le tauna o loa ngau sia mai lea antunu ma lea antunu o na awina antu le whata wina i tono le malo tele o Amerika ia e lengan teilea o lo o tu ma mau pea le li i pale mia o le antunu o Isela elu ma lana fuanga ma le vaenga o le militelia Isela elu o lo i eile wha moe wha pea ewi o lo te tu tau wa ia lea ua o le toi ngā te a ingo ilanto ia a vea fa pango tau taua ele Hamas ia pole vaenga aulea ale turu o Palestina te antu wai le li pale mia male tulanga fo e pio le ia na fuanga ia male malo Israel to wa ia le wa amanta ona susunu pa ta vale lunga wala te wa amanta ona sa vali so te ma poloka i ma awala i fe malanga inga o le te fai tu tonu lava ia o le tonu o Isela elu o le fuanga pe o ta wa mai le lunga o pe a umanga ngalo le e o lo fa pe mai ai o lo ye le fuanga no wa ma o le tonu o Isela elu la to te pule ina a toa ia le o ngana le ta o Gaza le no fo ye tanga te Palestina e silia male lu miliona le fa ila to e se mai e so fu o ma o pepe o fana witi o tinama ta maitai o ali itala vo e anto ai mata mama tina ma tutua e tangi le lonto male fatu ile manta mata tu fu ile le se no fuanga sa lanu me mata
ile va na tapa mo Israel ia la to pompo fu ye fana anu mama ia ai so lofa mo ila lona falente talo fai ole fufuanga anu mama o Israel ule ta wa mai fa mai o lo ye le la to fufuanga na ole anso fitu ole masino te sema ile tausanga le ia anto ye le lua o tausanga talu o nos fo ia le vainga au ale Hamas ia tangata nu o Israel mai le tausanga e lua fe luto le so fitu na te sema le tupu mai le fa lave le na mafuai le tau o fanga solo pe ilona lua le nei o tausanga le fa pelea ona pulea ilo Israel ia le o ngana ile antoale o Gaza ele nganta ile o ngana ile aya e anu ile isi tu isi sifo Israel o lo isfo isi tasi o ngana ile te lelava o le antu Palestina e ta ua o le West Bank a o ia fo ila ile o le fo ua avea fa malo sile tu o Israel e no fo ia la antu tangata o nisi o pitonu wana o fale o lo fo siai e lin tangata Israel o le faitio ngala le faitio mai ina i tangata nu o Palestina e po fere pe la ko i wa le tele o nei no fo e mal tof ai talo fai mo meu o fanua le sa fai o lanto manga po fanto ang o le na le on tua o mosi makano la ila o on tua va leli tapo ya ai ele i fu se finga malos o tula i mele tonu o le tonu o Palestina il temidei every time o le ua faalia ia filagalo faalia o le tele o tai o malo te tele o lala e pe o la amata mea i le tonu o Farani o lo lanto pea mai e ele te e tutonu o le fono tanga lea a tunu o le antu Europa o le faapelea o na lanto wamana ia le tuto tasi o se malo e pulea lea e takantanu o Palestina ia o le whengatau si tanto mta upule tingbilting ona o le lava la muai Amerika i kongo i le mele kupunge i le kembirge ia ona folo mai ele ma tana fo ile leitu fa mai o le la fiale bainga au le Hamas i no fuanga o no fo itanga tala tele a le fo ila vai fa ila ma fe to fa solo pomu i le vale o Israel ma le tu o le panona antono le winga o la tana tanto fuala ia tanto isamo e leo ni pomu ia nta to te talano ia o te foi to upuma fa mtalanga ia fe nga solo ai lunga o pe anga lunga lo le e ola ia fe lono to ele ma fa pom ai le fol tanganta mai fe lono le tinga o le tanganta ia afia ma mali we le pom ia nei lo fi nga lo ye tinga i dai lunga i lunga o upu ma fa mtalanga o le ala vai o mai le timni o le ala vai fe la foi i lunga meni o penga te whailang. Ia, o le tomo whaile vai ia le tātou polokarame. Nā o se tuwalan, tāti antu i o tafa. E pule stafu nei le lao lona sa. Ia, o le tāta longa ia masefa. Ia tomo whai ia whai maselofa. To a tele le mamanu le turu o lo whapele o na whaita. I upu, ma wha matalanga, o la fonga, o lo whengia i pēa. I lunga o pe hau mga lunga lo lea. Ia tānu si, o le awa ve meise teimi o le a tu ui ti ai lea tūlanga. Ma tātou toi fo i ele tūlanga fo i le. A ora kei mea suai. O na tau sua le me tau sua ia. A ora kei mirangi, toni. Se ua kare ilo se pole ale mele o tupu ia tātou. Ia ai, wha moi mea ume le lo fo le tua, o le awa pelea. O na ia fo ai mai le loto mauala. Ia i tātou umalava, ina ia tātou mawai le loto fe wha maanga loai. Ia makako o se sa ili se ai mo sa moa awa le lumana. Ia awa le am se wingongi me kako ki whingau. Pe a le ai, ma se marui o sa moa e mawai, ma le anga ia tu le lumana. Boy, vaya kuya lewa sau. Mokwa se ki lava si genge, ola ala mai ko kongu. Wa makanga kumule kalapu. Se vai po se kia ofu va ayo fa uongo kafe solo kuma el mais ka fangu ia o makule po ngange o muska kinge muska take away sole o solo fiesiva o kui mai
tonight. Susumaila ia, susumaila ia. Lulu o vai, lulu o lima. Fasaulo kua, fasaulo kua. Pati pati bobo, pati pati bobo. Ale maua lava sta kinge. Kasiva, siva pea. Vai, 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 lumoea. Rana, I will give a bully, I will give a bully. Rana, I will give a bully, I will give a bully. Rana, I will give a bully, I will give a bully. Rana, I will give a bully. Baila, yeah, yeah. La lua calo mai. Pakalia koi i. Sola ko koe sa wai. I will give a bully show uso. A lucky lo kamangangi. E lucky for toi, e lucky for yao, e lucky for yao 2 times. Sole, sole, sole. O solo fiesiva, o solo fiesiva. O kui mai fole musica. Sole, sole, sole. Wa makanga lue o vai. Penga mawala ska kenye. O seki foi tonight. Susumaila ia, susumaila ia. Lulu o vai, lulu o lima. Fasaulo kua, fasaulo kua. Pati pati bobo, pati pati bobo. Ale maua lava sta kinge. Kasiva, siva pea. Vai, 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 lumoea. Se o me for fa pingi ma rana yo so fa for shit a ku wa fa ke I man le ma mi a se ke le ko ko ka o I de me nga pai suma tau ka ko neng I so mai say baby boom bye bye. Susumaila ia, susumaila ia. Lulu o vai, lulu o lima. Fasaulo kua, fasaulo kua. Pati pati bobo, pati pati bobo. Dance like there's no tomorrow. Sole, sole, sole. O solo fiesiva, o solo fiesiva. O kui mai fole musica. Sole, sole, sole. Wa makanga lue o vai. Wa ke o le fua a lu pe o ya Sole, sole, sole. O solo fiesiva, o solo fiesiva. O kui mai fole musica. Sole, sole, sole. Wa makanga lue o vai. Penga mawala ska kenye. O seki foi tonight. Sole vika se te wa lu foi nga oi a ngalo mai foi lau ka ma fa ku ai pe nga ui a ko a ko aya le po a ko aya le po a ko aya le po a ko aya. Whaafonga mai atina matama ita i tutoa, ma malolosi o le Pasifika, ua lātou lavea ina lalangi. Whaftai moa o tau ngaluenga lelei uma, ua whaia mo a inga, matangata lautele. Ae pe tai, tu salava pe tutoa ma malolosi tina matama ita. E lātou te mo mia lava, una whaia lātou siaki whafoma. A whai ua whaasful 5, I le ono sfuluiva tausanga le matua o lo soifua. Whaatonu nei loa so ua wanoa siaki fua ai o susu, mo le siaki ina, pe ua afia I le kānesa o susu. I le pressed, screen, Aotearoa. Wala awane I le numera. O se lau, lua fitu o, lua o. Awa, o le whaia o le siaki mawhaata o susu I le aso. E lavea ina ai o tou moa taiao. O Samoa o le atunu ua mai o na tofi. O le la au ua mai o ngā tātulanga. E le to e tau au whangaina. O le vai fo I ua malili ua mai o na saiki. A o lau polo kalame o le vau filifili. Ua na o se toi wha manatu. Ua na o se toi whangu ia ua nganu Samoa. Mau upu ta oto, mau upu tu. E ala lea I ala ngā upu ma muanga ngana, ma le vau ngana. A wane I emisia le tātou polo kalame. Iafi o aso lua taitasi le itu la e valu I lunga o le Radio Samoa. Ia manu ia tele, lau mai moanga, ma lau whaasaunga Samoa. Talofa Samoa, o Atish Narayan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tu ai ngā visa e malanga mai New Zealand po Australia.
Telefoni mai nei loa i le o valu o tasi no valu whawhitulua. Po le olua tasi no valu whitulua tolu o. The 2025-26 Pacific Engagement Visa ballot is now open till 25th of August. You can access the free PEV support service provided by the Australian Government to receive information about the visa process, requirements and what to consider before applying. To contact the PEV support service or book into a free information session, visit www.pev.gov.au. Radio Samoa. Lui tau mo le aso. Ia mana ia e le isi tangata, le tasi tangata. Be considerate of each other. Roma lona mata upu e se fulu ma le wha, a o lona foi upu e se fulu ma le tolu. O le nei, aua nei tātou toe fe wha masino ai, ai le lei ina ia manatu i le nei lava mea. Aua nei tu wane se tasi se mea e tau su ai ai, po o se mea e tau teva ai lo nauso. Ia amana ia e le tasi, le isi tangata. Be considerate of each other. O le whaai unga o le malanga wha missionaria Paulo. Na ia tu sia aila na tusi le nei ile e ka le sia i Roma. E mana o Paulo, ia tau nuu le tusi, a ele i tūlau ele o ia ile e ka le sia i Roma. O le au tūlawa ia o le tusi le nei a Paulo ile e ka le sia i Roma. O le tau mi o tonu wina i luma o le atua. Fai mai le finau ngā Paulo. E tau mi o tonu wina le tangata wha atua i luma o le atua. A e le o le tūla fono. Fai mai Paulo. E tā ua le ola fia, ma le ola manuia. Ia ola alofa, ma oli le tangata wha atua. Ia ola ono sai, ma loto wha ngalo le tangata wha atua. Fai mai Paulo. Ai se ai te vaai maua lalo ai le isi o uso a tangata. Ai se ai te fia ai, e whaasala le isi o uso a tangata. E se ai te whaai longa tangata ai. Le alape e sa mala mai ai Paulo. Lana fi naunga matautia le nei. Ia amana ia. Amana ia e le isi toia ina, le isi toia ina. Ia amana ia e le isi olo matua, le isi olo matua. Ia amana ia e le isi faife au. Le tasi faife au. A hoi na amana ia e le isi tangata, le isi o na uso a tangata. O na maua lea o le ola fia, ma le ola manuia. Samoai, wa tātou mātitiva, i le whaata ua ina o le isi tangata. Wa tātou mātitiva, i le a mana ia ina o nisi tangata. Wa tātou mātitiva, i le ola a mana ia. Ia e a mana ia, le isi tangata i le nei aso.
A o fea ngai fo i tātou i fe au mga luenga o le nei vai aso. Po o ave lau ta vale, po o e whaalongo mai i maota malawa, po o wai lou fale fai ngā luenga. Sa mo ai. Ai a pe a se i e a mana ia ina ia, le isi o uso a tangata. Whaataua. O la tou finangalo. O la tou mana onga. Ma la tou fo i whainga. Ile nei aso. Ai a pe a e a mana ia ina ia, le isi o uso a tangata. Tātou te talo. Lea tu ai. A oa o maia Samoa. Ia iloa o nā mana ia e le tasi le isi tangata. O na mātou maua lea o le ola fealo fani i le nei aso. Tātou ia malau o fio e manu ia ai mea uma. Loula vasuafa i Yesu ua mātou tatalo atua i nei. Amen.
na le sungala wa so swani ya banga bali e yo pu fai valu nasionalo ya Jennifer fai valu tolunga twai e le polokala mena mo oima o le ya wa li lu tau le so fa te antu le sunga e le fa fenga ya Reverend Eti Soringa fa malatato polokala me o le temi lunga wanti le radio sa mo le to tasi le radio tali July tasi tala I vai fru ba tala tasi tala fa tala vanti ya posetta das mo silo matu o isto ino solo mona le mana fuala au ye ino le ya o le ferretti aveva atili aveva poi pesa mino leuta pasi Nicola mo to male ma to mele di vango la woli o ba sa lunch io ayana sa punch. In this update, Ukraine's president says he's ready for trilateral talks after meetings today with the US president and European leaders in Washington, D.C. Donald Trump says he spoke with Vladimir Putin after the talks to arrange a meeting between Volodymyr Zelensky and Putin, with plans for all three to then talk. Speaking outside the White House, Zelensky says he wants a guarantee Russia will attend. His words translated by the BBC. If one or the other side is not going to demonstrate the willingness to meet, then we will ask the United States of America to react accordingly. Auckland Mayor Wayne Brown is welcoming an overhaul of the Building Act. The government's proposing a new liability model that holds parties responsible only for their share of work. Council reporter Jacob Jones has more. Wayne Brown says he suggested such changes in his 2023 manifesto for Auckland. He says under the current system, ratepayers bear the cost and face uncapped financial liability. Brown says the next step is exempting Auckland from earthquake strengthening rules. Meanwhile, zoning rule changes in Auckland aim to put houses in the right place. Councillors will debate this week allowing 10 to 15-storey developments near town centres and transport stations. It'll also make it harder to build 3-storey developments on certain sections. Business Desk journalist Garth Bray says it'll now allow a real build-up of new housing. What they're looking at, though, is really intensifying around those rail corridors, in particular the train stations in Auckland, where we've just spent billions of dollars connecting the City Rail link, which will open next year, hopefully. The government signalling potentially cheaper power will come from new regulations for the 4 big power co's. New Electricity Authority rules will require the generators to sell energy to everyone at the same rate. It prevents the big gentailers offering themselves discounts and limiting competition. Energy Minister Simon Watts says the 4 represent 90% of the energy market. And that's your update. To sport, and another high-profile New Zealand netballer is leaving the ANZ Premiership. Pulse mid-quarter Whitney Souness is departing the franchise, joining the mass exodus of past or present Silver Ferns from the competition. It's unclear as yet where Souness will land, but she had been linked with the Giants in Australia's Super Netball. And Jannik Sinner has offered his apologies to fans after withdrawing from the Cincinnati Tennis Open final against Carlos Alcaraz with illness. The world number 1 trailed 5-love after 23 minutes before waving the white flag. He says he didn't feel well before the match. I couldn't handle more, so I'm very, very sorry. And in the women's final, Iga Swiatek has beaten Jasmine Paolini in straight sets. And that's your sport. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Amo. Awete mana tu o te leilo a suna ni wha a le tonu.
Sabi ako'y malole sumali ilo wala nga anso Tao nga ayaw mata Bi'uwi o se fali mata anga Bi'u se pa oleang ilo tapa Ita utilila Sila vai selai suau Mamsino ele tapuni ale fai tutoa Eto ile mataisi Oila upele ea Toe fili fili tasi Toe fili fili tasi Tama futanga ianso taitasi Fia male manui sata Pusi pusia Mafutanga mutusia Lau fatui mewa tinga Pe ama fau fau atu Ia oi ne tau sala Itaru atilila Siya no faya oe ma Awanay tu Babi maya o So natu Mafafam sila vai tilai Siya iya Bantino ele tapuni alo foi Soa Itungile mataisi Oila upele ea Toe fili fili tasi Baby, this is about to say Look back before you leave my life Be sure before you close that door Before you roll those dice I would like to bubbly my own So manatu Mafau-fau ta sila vai talai Tia iau Mautino ai lenta puni ale fai tatoa Ito ngili mataisi Oila upele ea Toe fili fili tasi Another one. Phil, yeah. Sembo. Max, V, M, Studio. We're back. Simple mind. On the jam line, boy, ik zie wat ze bij. Van jou, dikke vaart, via mij. Ik kom niet eens op bij, van je nice. Zeg mij easy, laat hem mij snel, mij shout mij los, ik jou. Make your body go round, round. Luma, lano, van jij, yo. Feel
your boy break your heart. If you wanna have fun, then we party real hard. If you wanna take shot, then you better take stock. Cause 1, 2, 3 into the 4. Man's feet as a daddy like Yankee. Never angry like Sid but Andy. Better please me like Cardi B. Yeah, summer sunset, shawty fine, what a stunner. Looking good on the beach, fire than Moana. Princess like Diana, crazy for you like Madonna. Girl, I want that you love, Johnny and Mahana. Step in the ring now, let me swing. Late night talks, that's small line bling. Bring that phone, I'm on my way. Send you back right home and away. Yeah. To my Siva. Sufumbali na ole tofai a fiu se mo le tufunga I le rivaingo le a wuli o le tangata e pe umalava o Eva ai foi le lia Michael Jackson yasola e ai pangalea wa inu foi ana fala au le dei vai tau Tanavan tu ai interita wala fai malainga le mafuta mai le rivaingo le a wuli ai tu vai yolo foi mala sulu mai le la so le tafiolai sui inga wingo le tau tanto la vai nei au kilani e sa ulo le timu ya sa wai to ma le saviti ola no winga e matuale au ngal tutu fu ile lefa e mo mialo wal wan tono le fale ya po se me ban awa he telefia mo le fulu e telefia mai ya ole wa fulu ma le iva so le rimasino o kuso lua fe lua se fulu ma lima Ja, tanto te momoi manu e sau mala ya tiai. O le tala le nei o le tala o se wha lave mantu ya. Sa whapele o le tūlei mai nai kuini se lani au se talia. O le tala e whapea, nau antu se tama e tolu se fulu mo na tupu tau sanga le matua. Malona tali ina o le whātau sanga le matua. Ja, sa whapea lea o nanga I atu I la ua I lea Susana se imawai antu nei. E o tu e whantau se la askulimi. Pita iane, na sau se piki ampo se tasuali. Ma whampelea o na la veveai I la ua. Ma mau mawai o la soifua. I le whai ungol vea so se imawai atu nei. Whamiksa antu ile ngango le tu e a inga wo me masani. O na o le nei fo I wha lave lave e pei o na tulei mai. O ila ua ni e tolua o leu te whaitau o tu I. E pei umalava o ni tangata Māori. Ea ma o se li poti mai le TV iwa e au se talia. O le nata ua mei eile mata ampulea. Ea mai whamisi antu eile nganga o le tua. O le avata vale fast food matasi tau sanga le matua. O lea na moria I e leo leo. E moria ngai lua. O le fasi o tangata pa I valea. Lea ua mafuai. O na mali liu I la ua. O mai ona tula I lea avata vale lumo le whamsinonga. Ma ui ele whamuemo le anto I tula. I la solusu maleiva o le masino o kitopa e tali. Ia I ona morianga. Ia mai e o mai le timidei. Ia ele I eisan taru sanga foile le tatala mai tua. I le tulanga o le peo. Ia pe yeise a yainga. Ia pe tutongi fo I se selen. Ona tatala mai o yaile o I tua. Ai o se whaanono anga tele pe o le tula I mai. I le tupu mai ai o nei whaalavelave. Tālo whai. O le nau antu sia tama, o le tama lo New Zealand malo na antali. E sa vali e whaatau se la askuri. Ia, o mo meo whaalavelave fo I le sia tutupu. Ai antu la ima. E vavea na o mai eile langona o le whaanonoa. E o mai e fo I malangona o le ita. E o mai e malangona. Ia ua le mautonu.
Ya ole tu ala no la vai ya le tanto polkala. Ona ole foi na o foi tau antu. Pe mo le venson te ni po on tu atu. E ye foi le fa la vravi. Tu lai mai. Pe sa tu lai mai. I me yo driveways. A wala ya lu tu o tanto mo te malawa. Na solo muli me foi stasio ta vale. Asi a inga la vai tas. Ya ma fa pele ona fa mru ali ai se tasio alon toto. Mai we lava na maulo na soifu. Ja, me fa pe. Tanto te le anu te le. E na na masi puna vole vai. Ya le bela le tupu. Talo fai. Fa to sango sia antali. Ya malon tama na ole tolus fulma le tol to sanga. Ya antono na ya tanto fa na bo grandchildren. Ya bo sia we la vai fa na. Fa to sanga le matua lima ono fitu valu ivo se fu. Ja, fai fo nei wa ia fa na wa tai tolus fulmon tupu tu sanga. O le na wa fai fa na. Ai tupu i se fa la pa befe. Pe yo fa la e o mai an tanto le langon na ole misi alofa. E mo le fa no tili. E le uta wa mai i po le ana mafu anga na la yo na lu tu wala ta valele. E mai le awan lai pe ona sa valia e le ta mama lo na tili. Ja, mai o le si fo le antula. Wa lurungo le motowi. Soli. Se na uta lu antula ta te fia. Ai le u mia ai o so malok fari. E lang o fe ko so malok fari. O le to te lo tangata. E ti ngana i loa. O te leo mai mautino i po la mafu anga tu po le bele. E alu le leina le pito tonu foi le o ngan tonu o le motowi. E le te tangona e alu ai i se alu foi le valus furu kilomita i le intulan sao. Ioi, ia pe valu lima pe iwa sfuru pe iwa lima. O le leina le napo le lein le na. E wha o ngai ta vale. E pasi e ilu mau ta vale ia le leina lona lua mai ia. E o na toi me i fole i tonu wale ia i sta vale sao. O le fia uso tu fo i le leina le na. U te whaia tu lautala. Soli. O le sao i sta vale o le fasli. I le fitu sfuru kilomita li tula. E misi le valale te mile mana vai ngā rue. Kasi lan ka vale le poloka ile awala ile sao le. Ona i sila no le makwa poloka fa solo anto. Ai le sfala bla tawtavat. Yo. Ele imas fala bla tawtavat ele poloka foi ni off ramp. Ai ona mafu mai. Ile tanga to makwa o vale poko. Le kuku ile fasli. Ole me foi la e marie. Fa e mo to mo lipe fa e en tuelepu. Ai o sol fifari. Ja, e vai ku e o sol fifari. Ai se ngai. Se le o sao na ya lo le tava le fasli. Vai si lo tava. Na le leina le pito tu. Leina le lo na tolu mai ia. Leina le wala po le motowi. O ina e o ilato. Mo makwasi lo wa le al wala antu tava. Ja, le si foi vai. E ave lo li fo ia te vai nei lungo le motowi. Soli. Ala fa bele tu la fono na liva iwa sfuru kilomita sao e oi me yo lo. E makan ko pas. Ole o kamanga. Soli. E van tu ta val ti tu la wan tu se la kilomita ai osso foi male lo. E lunga nga ele fasling. E ele leila le alu se la kilomita into so mito. Ile tu to nga val. Ole bela le ole wa ku iwa sfuru valu lima ai ngofo i lunga le fasling. Wala kia le mau alunga lo. Mangue ioe. E fa e koe la ka pu foi le so isi. O le si le vainga. O le ale intu tupu pefe i lunga o tanto wala te tele. Ona. O le mala malama o nisi o amtavale. I tu la fono o tanto wala te tele. Ioe. O le leina ia e pito le o ngan tonu. O le fas leina e sao tavale. Mai te le alu foi te nofo mai tu ai lunga ina. Ile ai. A e sila. O le bena leina fa nga me yo fa antol tavan. Fa antol le ngan tonu fa antol ye luai au taf. E te sila anto i tu. Bo le al ko nga ka vale le sa yu tu. Bo le mewa pipi i mai le na ta vale. O na faile oi. O lau fa yu. Ai le va pe foi le nga lo so inga.
nga e ngofo ya le lunga nga wapi awala ko ai ya ona ole sa ni antu le malo le tu se te e piki mai le fana wa nga fisi ma se o lunga awala te fai mali e lo sa ya manta to si ai ile tu la fono olo we il suinga le titi il tala le pe ona uta il va le o le Palestine lo Ukraine ya ma le Palestine o le malo Lucia o lea ua wha pe mai le wha mtalanga i le taimine. O lea ua sauni ia le li Putin ma Palestine Zelensky. E whaia le la whiloa inga i se aso e leo toe mabau. O le talala to mai leina ua mai a ia le whiloa inga a le li i Palestine o Amerika le li o Donald Trump. Ia, ma le li i Palestine o le malo o Lucia. O le tūlanga ina ia vave mai se tei. Vave mai se aso, e tau fiai le whewanta wai, o antunu ui e lua. E ui lava e le o iei le tūlanga fo i le peo le mele tupu mai i le vao i sala elum Palestina. Ai olo o iei lava tangantolo o maali li wai e le ngata i tutonu o Ukraine, e whape foi, i e tutonu o le antunu o Lucia. Ea, tā Lucia, si e kā Lucia ia. O hawhia e aka ki wa ia kuai, o whio fo i nei meo antunu te te. O hawhia e aka ki wai e kuai ngā fia na mele sau irum. O mele tana wai le lu tau le aso. O le fia o le li il tangata. Na te wha mua i tangata ai le o na ia lava mana o. Ea, fia le li il tangata e wha mua i tangata ai le o mea lava mo ia lava ia. A talawanti ia le au ngā uptomuli, mulipola pia mulipola, ia ma junia fua mua ma le vaenga, o le mafuto mai nai Brisbane, Australia, Pastor Carl Yoka Skelton, sini Australia fa mai o 19 moto, ki o fo le de koe umoko ki musole. O au, puniti ai o le la, ua o mai lo ufa anu noa, o ma fauna, tupu pe so una, vai lo utino telu ai oi sunga. Olo failing atama, se ilonga o leo tina te mawhai. Ai tu uia, saula wau se aso. Imoa e se tali o nai o umana. Fitu o le lani se ita mai. Se ia o le sami se ita lano mai. Ua mato le la sau le poni sa. Ua lilo tu ai o folina. Oe o le ari o le taimane. A oita se mai ta avale vale. Wa o le loa ina pea e se a. Ua whaingata i o se fufuanga. O e lava o sia o taima ne moni. Na o fili ai le wha maoni. Malo utali tonu o lau lava sa eri. Ai leva me ona umai lon keli. Fetu o le lani se sa umai. Sei a o le sami sei talano mai. Uang tole la
whatonga mali nao pesa cha puni malamalanga cha milolo puni ala vaa. Alo ye tonu ala malo tele o Amerika le divine tangfa jalawantu ile tofa aunga. Junior Pantane ole mafutomi le divine ole woli. Malo la volta fauli aunga le ya solo ala toa. E ola so voi ne ole setselinga. O si akila upale ni pe fiesca ko se lingi nga wa yai. O e sa uni malanga I Samoa. Manatolo ole moana rentals e maua sau se taavale e te filifili mai e tu sa malo manao. O lo fanga solola na whapitoa se 10% pe ai whaonga ina so se tu ai ngā taavale. Mo le tolu aso pe silia tu foi I le masina antoa o kuso. E ma whaiona pe kila taavale mai le malewa lele I whale holo po whangalii. Whapea no tanto ofisa au tu I ala fua. Pe mo moli e tu foi le whatitala malo o lo e wha mautu ai. Ai ngā whapitoa. Lo ia tanto insurance cover e te filifili mai ai ina nei tupu se whalawelawe ai o lo iai le puipuinga. Maratu olo iai le tanto account I New Zealand pe lafo sao fo I le moana rentals e whaonga ai le Pacific Easy e whaonga ai fo I le credit card e whaatino ai le tungi no lo sa. Mori si whaamtalanga wala au le Pacific Easy I le ovole se lau o tasi ono po no merama sani au kilani o le lua fitu ono fitu iwa fitu wha ma le lua fitu ono fitu iwa varu wha. Matalo sanga e transfer o le moana bea si siane le Facebook o le moana rentals po le tanto penga te whaelangi o le moanarentals.com. Moana Rentals o laupa angai taitoloina oe a oe malanga asiasi I Samoa. Being up to date with our COVID vaccinations is a way to take care of ourselves, our elders and loved ones. COVID is spread between people, which can affect us all in different ways, some more than others. To protect yourself from serious illness, a COVID jab is recommended for all people aged 50 years and over. It's free and can be given 6 months after receiving your last COVID vaccine or testing positive. To book or find out more, contact your doctor or chemist or visit bookmyvaccine.nz.
Whai mea alofa I a inga mawo I Samoa, e ala I whaatawina o se hotel ta alofa voucher. E mawhai ona whaongaina mo aso ta ua whailongaina. E pei o aso whanau, whaipoiponga, pe whai malolonga mo ta whawhawai whaiungo vai aso. Whaatau e oi New Zealand nei, ai piki e lau a inga I Samoa. Tanga I ane I le pacific40.com/hotel. Ma whaatau nei loa. Pe wala au I le o lua tasi, o valu tolu tolu, lua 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 tolu. O lua tasi, o valu tolu tolu, lua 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 tolu. Na alofa Samoa, waule nei o kaasputi alu, awale sui alingila waule kio. Aeva eva mai ina se fudu lima iva kolu, Amo, Radio Samoa, Vevela A. Bread of life, sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter, but you are the living word. Say it now. Come on. Au te fia le amatanga le neiva yaso e whawhinoa I fo I tatou tunuu, mai tatou porkalame o le arveto le ola ia I le neifo yaso, malo le soifua manuia. O le tusi le a Ioane mua mua, al whai upusifuru lua whapea, a o I latou uma o e natalia o ia ma whatua tua I lona suafa, na ia vatu iai lea manuia ia avea I latou ma whanau a le atua. A le upu mo o e le aso le nei whapea, o le filifilinga sili o na tāua I le soifuanga le nei. O tatou sauni atu le nei vai tau le whainga pālota le tatou tunuu le o toi mamau se teimi e whaatino I nai. Ke lo e telo I tatou tuli matai lea teimi ia e whaatino I nai a tatou filifilinga. O tatou filifilinga lae matua tāua tele awa o ina e whaalango iai. Ia le tūlanga o le atu lai mai ai nisi e taita ia le atunu. Ia le si lima tausanga lea o lumana. Nuna winga o se filifilinga whaito o tasi sili o na tāua lea I lau soifua. Ai peitai, o le aso e sili o na tāua atu ngai lo filifilinga lea. O lo o tāua el tu speia. O le aso lea na e filifili ai e talia Yesu. E avea malii ma whaaola I lo wolanga. A wafoi la o le tāua o le filifilinga lea. Filifilinga whaito tasi foi. O le tāua o le filifilinga a wa o ina e mafuai o na tau atalii ina oe ma whawhine ina oe o le tua. A wa whai maikarar kuspaia o I lato uma oe na talia o ia ma whaatua tua I lona suafa. Wa ia vatu ia ile manuia eta ua I latou pe ave I latou ma whanau a le tua. Rongo winga ele o komeki. Ona ta ua oi o le atalii ma le awhawhine o le tua. E avea ina ua e talia le li whaola o Yesu ma e whaatua tua I le ngaluenga mai ana ia whaia ma whaafiu te tono o loloto o nga ta ua talii ina le oe ta ua whawhine ina oe e le tua. E tele la nisi tangata o teiloa, tele nisi tangata wala tau whaia le nei filifilinga. Ai wala tau le manatua ia le taimi ma le aso sa whaia ai le filifilinga. Ai tasi le mea o lo latou manatua ina, o lo latou manatua ina le swinga na tupu I o latou golanga I le taimi ma le aso na latou whaia ai le filifilinga e talia Yesu I o latou golanga e avea malii ma whaaola I o latou golanga. A wawhaila o le aso e te filifili ai e talia le ali whaola o Yesu e pule I lo golanga ma nofo I te tono lo golanga. Ke lo mea le atupu e iei swinga wa ue whaamaongia whapena fo ia tea. E iei swinga e te whaamaongia e tutupu I lo golanga. Swinga fou tupu ia te oe. Swinga o le saolo tonga I kele mawainga ua e langona ina wa iei se o la fou se saolo tonga fou ua o atu I lo golanga. So le fasili whaila mo o ele nei tae au. Au e sa uni nganuenga le nei so le fasili. Talu na e soifua mai le o langa le nei.
Ua e whaia lea whiliwhilinga I logo langa. Wa iei se teime o logo langa, ua e whiliwhili mau tutu ai, e whaurufale lea li whaola o Yesu, matalia o ia e avea mani whaola I logo langa. O te leo whapeatia te oe, e ki whiliwhili ai e ke loku, se loku ke lisiango. O wafo ila, e mawhaia o na tātu lotu. Ai le whiliwhilia Yesu, mai ai Yesu, e avea mani I o tātu o langa. Ai ole wingo le tala. O leu wha urufale ina lea, ma e talia lea li whaola, e avea ma lii I logo langa. O le unga le upu a lii I logo langa, o le Lord, o le tūlanga lii o Yesu I logo langa. Nano winga ua avea o ia ma matai I logo langa. Ua lena o ia o se whaola e ki whaalangolango I ai logo langa, I teimi ke mo mi ai, ai ua e whaalangolango ina o ia, ma e whaaloalo ia te ia, o ia o lea lii o logo langa, e pule I logo langa, e nofo I tonu ia te oe, o au whaai unga umai whai, e ke whaaloalongia lea lii o Yesu I logo langa. So le upula mo oe le asule nei, a whai te le whai lava lea whiliwhilinga, le vanga e loku, ai ke le whiliwhili lava e pule Yesu I logo langa, o le upu mo oe le asule nei, whiliwhili nei lea whiliwhilinga, manu a e maua le avanoa. Awa, fe mai kala kuspaia, e le mawhai le tangata, ona to e whiliwhili o ia, I le tunga mau le tua, whaafetai, I le ola, I le saolotonga, o le wha moe moe, o le oli wa mātou maua, I le aso na mātou whiliwhili ai, e talia oe, e whai mālii, ma whaola I o mātou o langa. Whamanuia lo tunu ona o Yesu. Amen.
Yesu silsili o mai le hallelujah worship team taulungan tuile polkalame na ole arin tole ola mo ema mo tanto uma le divaingo le so mole tole ngang fa taile sunga ile fai fe au ya pastor Lafai le kopo Assembly of God ilano ya mole tanto upu fala i au le divaingo le so lo joy is full mole ono mdute o le tale o le tula e lua tale lua o le au dantu le untala i vai whanua o le rifo ya woli e pe on te pera mai ai le vaingo telefo o le Radio Samoa. Ua mawhai ona awina atu whaasirisilanga whaalawa i tele. Ona o le langolango a le Woodmart. Vili loa Chris Ulberg i le olua tasi, lua whaono, 555. Olua tasi, lua whaono, 555. O le tene o tātou whaalinga ma whaasirisilanga o le wantonu mai le ofisa o le Radio Samoa. Wala valero ko puya li o lo topa ia hea malo o tō malafoi. E risi o wha mo moe la whatunu wina le whai o le rive yaso le rima sina o puso anto ai ma le masina fau le masina o se tema. Pila wana masina ia ima tumu anto ai an tātou whaalinga ma whaasirisilanga e lea va yaso ma lea fo iwa yaso le mo iai. Ia le tātou tusi o le vau filifili ma le tusi o le songa. Awaring alo sa lo minga o le tusi o le songa fantasi male lo minga o le vau filifili e ma wai wha penga o Samoa i sifo tutuila ma marua o nisi o tala tu o Samoa o ala ngā upu o le matawha i o le matai i le whingo wha le wlawe pe o wha i poiponga ma liu leo si o singa o ainga ve sila wha inga o Paolo o si wha alo alo wha ala ngingo e kai le sia ma le tele o le ngangana o wha alo longa e na o le fitu se fulu tala le tau o na o le official Radio Samoa i le tolu pan tolu o na Hobble Avenue Marukau e maua tuai sa lo minga Morisi ma whamatalanga wala mai le tātou ofisa i le lua o na lua tasi lima i watolu lua o na lua tasi lima i watolu i teimi whainga wenga. Le o le nā ia anga isa o i lunga le shop radiosamoa.co.nz shopradio.samoa.co.nz e whaima iaisau o ka whaawhitai. O le sia tātou wha silsilanga mo le ainga sa ta whatoa i iwai sawai. I le awa mo le wha aloalo tau wai mātou te wha silsila tuai e wha pēr. O iei le whirangalo te māpo swafa o le tātou ainga sa ta whatoa i iwa. O le awha i le whilo ainga ma le tanoanga suli mawheo i uma o ta whatoa muango ti a leunua i ali o iwa. I le aso se fuluma le lua o se te malua fe lua lima. I le lao o ta whatoa i iwa. Wha sa le anga i sawai i Samoa. I le tulai iwa i le tai ao. Mātou te talo o tuai mawala o lialo o tau pa ia malo o tau mamalu e su mai ma tala au mai. Tātou a wai le aso tupo ina a wale wha moe moe o siu tātou ainga. Ia tau tau mawha le leialo tātou loto i fale ma soa lau pule ai nofo po matai o siu tātou ainga sa fua fuaina. Ma ole ale tau fia lava le whai unga ole antasi ailo tātou ainga i lea aso i lau le awai mai. Ma le whaano lava sa inia le reifa sa launga e swafa o le ainga sa tawhatoa. Tawhatoa waita lima, tawhatoa anga sa tawha leti, tawhatoa Josefa tawha kesio, tawhatoa leifa lima, tawhatoa fua mai tawha mua awa, maisi suli o le ainga sa tawhatoa o lo na nofo i le ainga. Morisi whaamtalanga e fia māla mai, whaafsota iane tawhatoa fua mai tawha mua awa po esta tofilau te vanga, i le olua tasi o valu lima o iwa lima. Olua tasi o valu lima o iwa lima, po le olua tasi o lua iwa lua o no ono fitu o. Olua tasi o lua iwa lua o no ono fitu o, whaamtahilo senia e le mafutanga. Ale hainga sa ta whatoa i le fio ango iwa i le motu tele sa la whai. O le whasilsilanga mo le fia anga o sa papali i Savai. Whasilsilanga i le awa ma le whaaralo mo tama whana uma le fia anga o sa papali i o lo alana papapa au i au kilani ma o te aro nei. Le pa i alawa le awa le su o le tapa au whaasina le sunga i le bali toa na whaalongo i ai Samoa. Pa i alawa le awa usuali i su toa le sao na lua. Le mabalu i ngoa matua ia mango ma lua si whanua. Ma upu ia te oe sa papali. E fia whaamatu antula tātou lotu whaamatu o le tai au fau, e whaia i lea so sa a sau nei a so luas fulma le wha, o le masino o kuso lua whelu lima.
e whaia le i le manu o le kālesia o le manukau PIPC i le malai o le whatu ngā titi i le valu se fulu Wiley Road i Papa Toi Toi. O le teimi amanta o le samlinga o le wha i le fiafi e whaamaratuatu le tātou taulanga e pei ona māsani ai. Whaamole tau au mai le pleita le ainga mo se tātou whaamalustino pe a mai a le samlinga. Alofangi e le tua le whaamoe moe mole o tielo tau soifua ma so mātou wola tātou whailo iai i le manuia. Ma le whaalo le tele o senia e Reverend Karima fia ai ma le laulau o le maafutanga a le fianga o Sa Papali i New Zealand nei. O le isia tātou whaasilsilanga le utoro mai o le whaalinga mo le ainga sa lua whau. Mātou te whaatulo wantu i lau whaafunga anga sa moa tulau na lava. I le amatele ma le whaaloano mātou te whaamaratu o tuai le maafutanga a le ainga sa lua whau ai meise Paolo Magafa e maluaisi o mātou ainga i le pitonu o tāwhito i Māngiangi. O le awha tonu ina la tātou maafutanga i peo le talanoina i le mon tau le fionga i le te fono i le se fulu whape salo pleiti o Tara i le aso tonu se fulu o la masina o kuso lua whilu lima i le itulai se fulu tasi i le taiao. Mo le mana tua maisa o plate mo le tātou whaamalustino i le aso ai morisi whaamtalanga whaamso te iane le olua tasi o valu o ono tasi fitu valu. Olua tasi o valu o ono tasi fitu valu whaamtaio lo senia e le taitoi fono ma le laulau a fono a le ainga sa lua fau i le pitonu unao ta fito i le afioanga o Māngiangi. O nisi nao tātou wha silsilanga leo tonu mai le official radio Samoa le rifo i vaenga o le a woli uhala le longa puyeli o lo tupa ia ma lo o tōma. Malu whaatana whaatoa ia vimora au kuso o le mautu meidai au se talia Sain Leilua before you Julia Moli ma le lanto whainga luenga i nai Mahanga Drive. O e mana o mia ni lau papa ananga tā, le lei o na tāpe na ina, masau nia a wāwhausanga o maota, maso o se tū ai ngā whale. O le Wood Mart i Penrose, o ai longa lana au nanga. O vātu ma le lua se fu lima tausanga, i le ngau sia, ki le vaina, ma le awina atu fo i o ana lau papa i atu no umamau. A fio mai loa, lima fitu tasi Great South Road Penrose, pe vili le o lua tasi, lua whaono, lima fitu, whaafesili mo Chris Ober. Malo soifua, o le siafufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima iwa tolu a mo. Se kia Radio Samoa.
liba aole ave pasi o pa ivilona mata pase se ni ata pa solo leva o ta amilo ile taulana o le po ile aso saule mole manaba chupi pa ai musu se tala le aso lai out silo mai sanata io olava ise ke kuwa ele mawala Sui la apasa oa ile maketi Lua pani ke ai Lua pai patali e tamaiti Tau mana mana mapaka seki emo mata Tau uti me masta Tau uti me masta Amilo milo, muso solo, itu tono ole lio, ulima fa ata amilo. Bayang na balik solo, bayang sama tawi bako, tono bako ta amilo milo. Siba solo, itu tono ole lio, ulima fa ata amilo. Oh, siba ta amilo, oh, siba ta amilo, oh, pa amilo ilo tilo. Usira upanga itu tono ole lio, oh, siba ta amilo, oh, siba ta amilo. Opa mi no ilo tilo, usira upanga it's solo ole lio. Manga ba solo lima tamba tawi vapo, tono vapo ta amilo milo. Muso solo it's solo ole lio, lima fa ata amilo. Bayanga ba solo ba tamba tawi vapo, tono vapo ta amilo milo. Siba solo it's solo ole lio, lima fa ata amilo. Oh, siba ta amilo. Oh, siba ta amilo. Oh, pa amino ilo tilo. Usila upanga it's solo ole lio. Oh, siba ta amilo. Oh, siba ta amilo. Oh, pa amino ilo tilo. Usila upanga it's solo ole lio. Silo ulo tepe ai se awa e aluai. Oh, la ngona e lava le bye bye. Salu lava ona e alu o le manongi poi. O se mea e ai. O le tutu salava pe o le tama sani ai. A ma fau i le aloka sa te ulo ulo tomo oe. Se li u mau le mafutanga. Ha o le u o le toeva ai oe. Toe po i nai mo i sala mele. Io walopa awa e te alu e se. Ua o ma i manatu ina ua e alu. Ua o ma i manatu ina ua e alu. I want you to tell me why you walk out on me. I'm so lonesome every day. I want you to know that since you walk out on me, nothing seems to be the same way. Think about the love that burns within my heart for you. The times we had before you went away from me. Walk right back to me this minute. Bring your love to me, don't say I'm so lonesome every day. I'm so lonesome every day. I'm so lonesome every day. Sue mai ni ulu mai jeu. So sala ma sei lai meleke ki ai o ele ala tele. No na pasala ele ala tele masi o ponga wata malepe. Ma podia sole pa pete pete della neoleta
le pai toto a ole a sala sa vali vali solo i le ala pei o se teine male taula a te le lo ai na lava e mamalo tu malo ala la paga so sala la te le mele che di ai o e le ala tele no po solo e le ala televisione con la wata malepe ma podia sole pa pete dalla neole da mamma meleke ma na paia tu o te parte le tele dei una vale tu samene so solo una tele meleke dia io e le alla tele no po solo le alla televisione con la wata malepe ma podia sole pa pete dalla neole da mamma meleke ma na paia tu o te parte le tele dei una vale tu samene In this update, a Christchurch man's murder conviction almost 30 years ago is heading back to the appeal court. Lon Reti was jailed for life for killing Leslie Edmonds in 1999. His appeal was dismissed the same year and a 2003 hearing was also unsuccessful. Courtney Winter has more. The Criminal Cases Review Commission's been investigating Lon Reti's conviction since 2022. A spokesperson says they have expert advice on the potential impact of Reti's mental health and personal history on the offending and proceedings. They say this evidence wasn't heard by the jury or Court of Appeal. The Public Service Minister is accusing teachers' unions of throwing tantrums. Judith Collins twice wrongly claimed high school teachers with 10 years' experience earned $147,000. She's since confirmed only a fraction get that much, 450 teachers. She says it's still a well-paid job. In addition to all of the many things that the Education Minister has gotten through the last two budgets, there's also the fact that 60% are paid over $100,000 a year. The Labour leader's adding context to his former finance minister's claim he had the final say on tax policy. Grant Robertson's new book, Anything Could Happen, hits shelves today. In it, he claims Chris Hipkins ruled out a capital gains and wealth tax in the 2023 budget and for Labour's election manifesto. But Hipkins says the call wasn't solely his. There's a few bits he misses out. It wasn't just me. The decision not to have a wealth tax in the budget was a cabinet decision. My opinion, I'm sure, had some sway at the cabinet. The Property Council says changes to building liabilities should make things more efficient. The government's shifting liabilities for defects based on responsibility. It's also allowing councils to voluntarily consolidate their built-in consents authorities. Property Council Chief Executive Leonie Freeman says that will be a welcome change too. You can drive 20 minutes in Christchurch and deal with 3 different councils with 3 different rules, 3 different product registers and all that sort of challenge. And that's news. To sport, and All Blacks lock Patrick Tuipulotu will be out for 6 weeks after suffering a facial fracture and the first up rugby championship win over Argentina. Tuipulotu went into hospital after the game and scans have confirmed the nature of the injury. He didn't suffer a concussion and the All Blacks expect him to be back in 6 weeks, likely ruling him out of the rest of the rugby championship. Midfielder Anton Leonard-Brown is going through the concussion protocols and has been ruled out of the second test in Buenos Aires. Both players are to return home tomorrow. And Central Pulse and ANZ Premiership continue to take blows to their player pool, with mid-quarter Whitney Souness confirming her departure. And that's sport. I'm Wendy Petrie. Fatalo fatu lau whaafunga le nei tu la o le ao uli, lo mai os whapoponga le nei o tātou talafau mai la Radio Samoa. I talo to mua, wa e yoe ina ma whaamaonia ne se li fita ni usila, lo na whaamatu o tuai ni whaamaumonga ma ale taule military, ale atu nuu, i se tasio tangata na ia manatu o se so upu mai atu nuu I whafo. Ma le lei loa le nei fita o le so upu se tasio lo o awhia I se os whainga, whaia whasanga ia te ia, ma mawai o ia, ma ana ngai o inga o lo whaia nei.
Mawai sa ililinga na maua fo ile umia ai le fita o ni ata pue po o se video o lo whailo ai le whaalavlave lena tula i mai le tausanga lua o ta siva i ka laistete i le whale tāpua ai ale au Musalemi. Ma o loo ia umia fo i whaamaumonga o whaamoemoenga ma nāwa tau o lena whaatau nuuina lea whaalavlave ma whasi o tia ai se i tulou le toa telo tangata tāpua ai i lea malu i ka laistete. I le taimine o lo tāwhia o na whailolo na ingoa ai o lo whaamaonia lona i o ino le molianga lo ntau mwhai e mata i tū, whaasoli tū la fono, whaamaumonga i ono le peti ai le saunga le mua le atunu, po le attempted espionage, ma le maua ma le whaamaonia o se masini computer, dishonestly accessing a computer system, ma lona umiai o whaamaumonga, e ono le peti ele funofo file mua tangata lautele, po le vaenga o ta o le possessing o le objectionable publication. Whamawina reporti o molianga o le tau mawhai e mātai tū whaasotu la whono ai o ni whaamaumonga i ono le peti ali saunga le mua le atunu. Na amata whaatino ele nei fita le vao le aso 5 ma le aso se funuma le lua o te sema o le tau sanga lua o ta siiva. Ina ua whaamatu atu e ia whaamaumonga i le so upu sa e whaapeo se tangata e mai se atunu u whafo. Tau e reporti i loilonga o whaamaumonga na ia whaamatu watu e masalo o le tamu whaile e whaaleanga ma le upui o tūlanga lo i aile saunga le mu ma tūlanga le malupuipuia o le loto i whale o New Zealand. Po le tolu le vavea o le asoana na fina mata i tuina ai e leo se ta avale ua matua i sawa tele le alu i lungo le awala na i loo le sawa whaatūlanga ina i le awala o tirirangi. Na tā ua ele whaatono o le pou i Waitemata West Area Prevention, Inspector Kelly Farrant, na whaia whaailoilo a leo i le taawale ina iatu. Mai whaamauina sa mawhailawa na tā awhi matu le taawale. E pei ta ina whaate ia le toa tele le whaaliai o winga whaafiu ma le awa o le ave taawale i leo. Whaailo fo i le talia e ai o pāsese na yuktotono le taawale. Ina ofesiling ia leo yo lātou whaamaumonga. Ai mai tauina i sa ililinga leo na mai loa ai o le tasio pāsese o lo i ai se tusi sai e tāwhi ai o ia. Ma o le nana pu e whaapangota ai loa lea pāsese. I le ave ese mai ai o lea li i mai le taawale na i loa tuai loa e leo se ta mai whana o le tu ai o le small handgun. Mani utu tau i le tu e malo loa ai vai to tonu o le taawale. Ma na tā ua le vave o Natali ato malo e ave ese ma le saunga le mu le nei a upenga matautia. Whamaonia o le lona lua ai leo la au malosi na maua e leo. A o whaatino ai ala ato petolo masani i le aso e tasi. E pe ona lipo tia mai ai o le tasi o la au malosi na maua o tā ua o se sawn off shotgun. Ma na maua e leo i whaitua manurewa. Mai se tasi o ta avale o se tangata e i le lio o kengi. A whaasolo inga luenga masani a leo i lungo le ala tele. Po le routine traffic stop. E loa sifu fitu tau sango se li o le atu la i lumo le whaamsinonga whaitu maa lo o Waitakere, e tali lana molianga le umia whaasori tu la whono ai o se la au maa losi, o le umia ino whala au whaasaina o le methamphetamine, ma le umia ai o whala au whaasaina o le marijuana, ma lona leo sta i ai o aia ingo le tatala ai o ia i tua. E lima sifu tau sango le isi li o le atu la i lumo le whaamsinonga whaitu maa lo i manukau, e tali o na molianga o lona umia ina whaasori tu la whono se la au maa losi ma ututau, malona umia ai o la au whaasaina o le marijuana. Iniso tala e toa whani tangata na avatu whaatope i le whale mai i Hawke's Bay mo i loilonga fo mai. O ze ngai o inga na whaia au nanga o whalavlawe whaafua sei po le vaenga o emergency services e manatu e ui e leo i ai ni tūlanga la matia e le soifua i lātou nei. E o whaalia e sili lava le mau i melelei. Ia mauti noa lava le saonga le mule leo i lātou. Mai nia afianga e leo mai loa atu. Ele o iloa le leile mafuanga na awhia i le whale i Flaxmere i Hastings i le vawe au le asolua. Ai lo whaasolo ai pea sa i lilinga a leo. Ta ua ele so upu mo le vaenga o tine i mo whaala vlawe whaafua sei e toa tase tangata na iai le nofuanga tūla iai le whaala vlawe na awhia lo na a au. Pena la vea ona o se ipu inu na tae o tātou telefona mo le nei tūla o le auli whaaftai whaafunga mai, tō whaasoifua. Tasilima i Watolu Amo Radio Samoa.
Eva aya kula oi nale ua sa mai nga oia ei ua pule lava ye yanga ia oi ea Saula ia Siva mai se yo ufa a fiafia Umai Ungaluenga Pa a tau pati Oso pelue lue mai Susau panga Tini petama Oe po ole toi ina Uma ila Aundi pila Wali kama Shaua lava Famole mole Iai fo iselo matua Ufa asina Famisa misa Wali tini Shaua lava Famole mole Siva la ia ile musika E famanga ia ila weva Aule fusia la panga E tupu ai foi o se misa Au manipo Oi mafuko fo e au manipo Oi a winga fo e au manipo Boom chicka boom papa oh 5, 6 kilo low key no Kayla record show Son of the S-A-M-O A way night and day For my people the Malo people the Ausuie Oh my fight yeah yo my la iya Vika let's go Siva la ia ile musika E famanga ia ila weva Aule fusia la panga E tupu ai foi o se misa Ia i fo i se fafa finge Vai ma soa, fa sopa moa Wali kama, shaua lava Fa mole Pe ia i fo i se fai lele Fai sana sefe, fa lai pankeke Wali sunga, shaua lava E fai lau kama Siva la ia ile musika E famanga ia ila weva Aule fusia la panga E tupu ai foi o se misa Siva la ia ile musika Nga mai ka so dia loma Victor Kyle le Kayla Records le di vai ngola woli da was se fulu vanu mala fa bedute o te nele tu lai lua tu fa tala fa tu le di vai ngola woli la mai mo mala fa fuganga mo le ngam tala fa tu le fiong ya le lua yeli Aisha hu tu mala vai ngol telefoon mo da tu tala e be on sai fa fugan chi le di vai ngola woli ile tu tu fa woli radio sam want to see liba even tolu a mo tali ai ele tanto filo ingam le fiong ya le ma yava mai na vai le suyo le tanto wala leo e pe nga lui puna wai mai tono le tanto tro wala va tu le banga o ma ta upu fanga solo tono Samoa long pu yeli hello to pa i malo to malo le ngante tono New Zealand ai fa pe fo i hen tono e mama we sa ni piki le fana wa nga we tono i nai le lo toa ma wala le sa ka paka o le vo to va i to na wo to e la mai Io a o lo maru lo lo savini ele toma ele me ka o le kim Take me osia mani ma peretania lo mai ma esa ilimano mo Samoa ia sa oloto tamasese o amalingi loto Tina ole mau ua aula uina ilau le tau loto te tele ele ai o se fefe e au solo le pongisa ile vao esa ili o tama e momoli nai alato tau mafatanga Langona persio iguleo
la fono uma mai malo au fatasi se o ai inga na fai e papalangi e tele lava ina fetena I matatu manga masani Samoa lauanga nuku o taule loa lauaki alangona pesi o iuleo ele pule ni palangi la Samoa ole mau a pule ole mau la maleata ua ole mau Samoa mo Samoa ele mafai e vai na tenea le alofa ele mafai ele mafai ele mafai lauaki ela mona pesi o iuleo ele pule ni papalangi la Samoa ole mau a pule ole mau la malata ua ole mau Samoa mo Samoa lauaki ela mona pesi o iuleo ele pule ni papalangi la Samoa ole mau a pule ole mau la malata ua ole mau Samoa mo Samoa What you done, my baby? Look what you done, my baby. Look what you've done to my heart. We made a date, you said maybe, then you walked away with another baby. Now look what you've done to my heart. I got so lonely, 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 lonely blue. Lonely, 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 lonely blue. I got so lonely, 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 lonely blue. Got lonely, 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 lonely blue. Lonely, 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 me and you might got some. Lonely, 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 lonely blue. Lonely, lonely. 6, 5, 1 Ile sipula vea vea olo o ile faato anga ole nupela lele ole mo etofele ole mo mo uolele ma ufa pepe pepe le basa tele le taba e upa e pa e uolele atu isasa e ma ona fulu oto muli e umi umu pa auli
se tala fia nei Samoa, we nei se tautua ma se au nanga family loto mai le company o le City Car fua tu si tasi lua Lincoln Road Henderson, te maua iai le tele o tawa la poa band, e o foi tatu tawa le laiti. Tadia foi la tau fa le tonu tongi e talafo, mo le tatu cashback. A ma tatu lima se lausi aga ia tu le lima fe tala. Fe so te mai ulungia, Peter Pernanto le numera o lua tasi o walewalu fitulua. Pe a manau mia se tawa le fau molo a inga i le tau malulu. City Car done and said. O le manulula wa iei tātou I New Zealand, o le maua vo le lua se lau tala I le sei a le Digicel, e vave aina mawhanawhana I o e Samoa. E se fulu whailonga ta I lua se lau tala, e anga waa I tātou I New Zealand ma Australia, pe halafo se top up luas fulu lima tala pe siliatu, e whaunga ai le ClickX. E te anga waa fo I le sei pe a whaunga le ClickX, e lafo ai lau se leni, I le MyCash a le Digicel I Samoa. O le awha yele se I Australia te tasi, ma o le ni whabitoa e amante le aso whao o kuso, ai mai e le aso luas Male ono se tema e ia inga o le nei whaapitoa seki a Digicel. O mana o mie o e po se siolo a inga se fisoso ani tau fe malanga inga mo New Zealand. I mata au po pe o le vaita mai no whanau po ngā luenga. A whai o lau tali o le ioe, wala au loa Ken Fernieho o le Fern Immigration Services e iailana lai sene. Ma ua silia ma le se fulu lima tau sanga o lana tau tua. E toa tele tangata o fisosoani iai Ken, I mata upu tau fe malanga inga. E au fia ai mata upu na o atu le tribunal. Ma apili le minister. Tanga iane le mato Facebook, ma le upenga te whailangi I moli mau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services, ma tala noa ialu isa, I le oiwa, lua ono lua, tolu lua lima tolu. Lua ono lua, tolu lua lima tolu. Po le o lua tasi, tasi lima tasi, o lima. Radio Samoa. Taslima ivatolu amo. Timu
wan tue lusful tolu video tuna tale o link tula e tolu I au ki lani ni usila reila temida le radio Samoa tasi lima iwa tolu a mo ya e fi fole nganga ila di vaingo le a woli e fa ilo antu le wafa tasi meile fionga ya lilo mayava mai na vaile suyo le tantu wala leo lo tau mai lo tau pa ia malo tau malu e Samoa ila di fo ya solua ya va talvantu lilo mayava ila fionga malo le fio le faiva malo fo ile tangwantai tutu mga wenga bior nga pati ai o lewa tanto yai ele vaya solo na tolu le di masino o kuso lumara ia le vaya solo finga palota asi utatu o tro o Samoa le davaya so fo malon so I formule lang yimma talo fela to fa fonga mua fa talo fa foi I le pa ia mane malu se tanto o tunu o mai mo mai le nei tu la le o uli ya mai New Zealand le ngata foi lea o I tu fio le la lange lo fa pena ona mafuta mai ai ya tato tau fai averwi inga I le atua male whaafitai o na o le maua pea o avanua ia tato te whiwa aia ia I lunga o penga te whailangi a le nei au nanga le Radio Samoa ia male tato po kalame male tau whaafonga mua ma lo lava le soifo manuia ma lo fo I le whai o le whaiva ma lo le tapua I o alu whaiva fo I se tato o tunu ui tiute me whaiva maasani ia whapea fo I ngā luenga ia tunu o tau wau mawai malo le o sai malo foi le fa malo si tutu ma fai valo filima lilo mayava ya atono o le wa madino le man tole vai wa mai a ia lu I o le finga palo tai le dava yaso o to le yanto pe o tato fa so fo yai e le aso fo raile na sei ma vai today o le la wa tatia mai yai e ale tulanga fo le na o le lima se fulu I tu ma lo fa palota o le a foi hele finga filfilinga le tatu tro ina ua manu malo ya le fiong fo ya le tro wen so yalo ele no fole o falenta lua lilo ya ia o le lava funga mua o le tulanga le o lo wa ye le taimi le nei ia wa faile le malo longa le to fa le atinu ul taimi le nei wa le wa fa pena ona le se fainga palo tale fo itu malo ia ai wa sa uni lava ia na isi fo itu malo tata o tunu o la to fainga fifilinga le ngata ilea ia o sui tauva ile faingo fie le alo atu wai e ta pena uma ia ainga ia ma fa pena fo iona sa uni tu malo ia ele o mai lo fo I po le ali tala pe tu la mai pe le ai ia pe o afo tulanga uma whinga palota wai o le atelia na palota wai fo o le aititi o tapenanga fo I le whaingo fie e me tala wai le nganga ma le mafau o le sui tauwa a wai le whaingo fie le wha atu I le titilo atu o le tauwa I le sui whaipule o se tumalo e leo sanga luenga whaingo fie leo se tulanga fo I whaingo fie mo sui tauwa a lea fo I tulanga e whapena ona iloa umamai ele atunu sila fia foi ato I tumalo uma maise ia ofio anga mai tumalo ia ole olo o anga I mai ele tauwanga a se suita was olo na winga ele se me fingo fiele alo atu maise ele tu vai o ila atu ole atawa mo tofi o tata o tunu ala finga paro ta fonga mo e langa tai lea lilo mayava sole ia o tu singa ua le ngantai lai I sui tauva ia o le afia tuai o nato o nei o lato tau ainga lilo mayava moni o le tulanga pito I si tia le na I le taimi nei lo tata o tunu fonga mua o le tulanga foi lele e alo ia le sui tauva I lana matafa yo le tau mawhai na ia sila fia e tangata palo ta uma o ia le tauva sila fia o nanga va sila fia la na ia fo I whaatatianga o sana fuafuanga whaatatia mo le manuia o le itu malope atu lai mai sila fia fo I po fea le itu e anga ia ilona sa pe a fai e umane le palo ta manuia a fea le whaenga fai pe a fai o le tu atas a fai o lai le whaenga fai taimine ia e tiro fo ia pe o ai ni sui o lo tau wala tau a foi malo si anga o na sui fia a inga o na sui tono se tu malo e ono fai ina ai lana fi na ai fia foi na iona ai awa o le mele yengi kako ele pa lo ka na le ya tau foi lele e te sila fia ai masila ai I mea manui ai oe manui ai lo ai a fai te a inga tanga te mau ki ngoa ke e kisi kanga kale langa fai mai
o le tausonga o lo anko o ai lava e o e langolang Mani. o le tele lana o me o lo fai temi nei ai e fai la o sui tau ba ai alu ako i mali malo si anga o le au palota tama foi e manatu anea ia fai anea sana ia manatu masona ia finangalo ia iloa mai e tangata langolango ia i le sui le Mani. ava ia ko la langolango mai le siva ngai le sui mai le siva fai ia mala la foi le anga ia tala in lai tu o le tulanga na le olo wa ta tele taimil nei i le tata wa tunu pe e falling mai e avea ma mea tu pode bebe sinisi o va ai ole o va o tangata ai ole tulanga na vai e matango fia la volta to fainga palo ta pe atu ta sile fai va pili i le mea le anga ia a fai o la le suia ka va o fa fai le tata fa tata tilo po o filme ai awale le tulanga foi le langa me wo fai wal me le wo va ia to tele oni so tata o tulu Malo fa teng lilo ye se tanto tali le tulanga e peo de ye wa le na ma wa le saudanga ngal wala bana le tai ona leila ile anto sto se la wo man to me entru i faf o le wo mai anto ton le stala loroi ya o le tulanga na o lo tantia mai le tanto le stala se la mo le tasiaf mono tupu ia tangata ia wa mai a umona le stala tono le tanto tru pa lo tamo mo le fa le solu ia le fono va ia tonni o nai foto a manto le finga pa lo tamo mo le tau leiva ia e tau lunga i li tu lai fa le fefio le solu ia le tanto finga pa lo tele la i le free ia le folinga mai tala fa le pa lo tele tau va ia tapu ni le tau tolu e pe o masnia ia li Tarley o la sona ina mon mawina e foi sa faia ia o nga faila tus scrutineers o ile fa mawina ia le faita nga palota awa e faila tus ia suita vai fa palota sa itasio o itu malo o la tau foi nga venga le faingo fiele roll ia tangata Mari e mai tawina ai le fa nga solo nga le palota fai ka mai paloka alana sui a fa pere faita mai o e lima e ono oi e lima e ono lana fai tau mai ono le fa mau atu i a e mo ngele aka wo o kia pia e fai ka wifo o fa na palo o ina i elfina wainga o ina e i le tūlanga le e tilo i fa mau nga scrutineers e tilo fo i le fa nga solonga le lei o le palo taina i ami o tonu o le o ngala le sa ma wala sona ia to tele ia fai lau tusi po i la tau na faia lea o ngā male ofisa o whainga pālota i ia mautinoa e mālama lama tangata ia i le whanga solonga o pālota wane i eise mea e pisa o a wane i eise mea i langa vale le aso ia o so sa o al tangata ia i lana mata whaioi a wafoine i eise mea tamu whai eise whaala atua e ono wha lea o ngā ina eise whainga pālota a se tu malo o le tūlanga tau lea ma tāla whea ngai ia o le whai mea whaalongo lava i le ofisa o whainga pālota ua tūlanga i tātou inga ia masui fo i olo uma e arestala atoa mai fafo. Ia o le tūlanga ale na, o tātou e tele ale ngasu e whaalununga social media. Ai pe i olo le teimi o le pārota. Pe i lai titi ale leo i lātou e anganga tele tongi le pāsa se anga i mai. Ina ia mawhai ona whai atino le pārota. Lea whaina lea tūlanga. Lea whaina, lea ave se ai le right o tātou tangata Samoa o i lātou e angava ai pālota pāwale mea ia e le ti o foisis ia o le te leo le te tongi o le pāsese ma le anga i mai e complete ai whai aso le ali a whai au lewa maua le tātou lola se lau mwanto po afi ai ma na ia lea numera e tātou te whai ai le whai unga ma whirwhiringa ia wa foi ia le tātou te tai o le Baia inga fou, ia pe a whai e umal tātou whai ngā pārota, whonga mua. Malo, tangi, lilo whamai e silia male lima whiu tau i lewa mai auna le stala e pālota i le pālota mua, le whatino ina le salulo le veia so asa. Te le whai no mera ma o le apise fo ia tātou whale pālota uma ia la tala ina le salu. O le tūlanga tonu a lea, o se no mera tele lea o whaalongo atu iai. I le tūlanga o le pre-polling, pol pālota mua, ma o se tūlanga le leifu. E tu iti ai fo i lola ia whale pālota isi i tū malo. E i tū malo, leo te whalonglonga toi, e pe e la titi le lātou lola mai nei upon, masawa i fo. E i tū malo i lalo i fo le afe ia lātou lola.
Ia. Ia tangata palota. Ele o mai loa pe ona ole paulava lea o tangata i tono le fo i tu malo fa palota. Ia ina ua fa mamala to lola wa i tu malo na fa mamala nei lola. Ona ole talu sanga mai le palota talu wai. Mari. Le sa talu sanga ina ia mafai ona ave sea i la to maliliu. Ia ave sea i la to e le oni tangata o le tu malo le a le palota i lunga i le tu malo le sa ye lola mua mua. Ia o le ala wala i ona na fa pena ona tu iti al tele o lola. Ia peto o lua pe lua e tu malo ila fa lunga tu ne ya au tanga vaia. Ai o le tūlanga tā ua lena, pe i titi le numera, ai ia mautinoa, e whai e lea mio tonu tātou me umalawa, ia malunga o le tūla whono, ina ia mwhai o na whaatino le lei le solonga manuia le tātou pārota. Ai o le tūlanga e peona e tā ua, e sa, tō tele li mawhi mo tupu ia le o whai o le pre-polling, ia lona winga o le tō tele o essential workers, o i lātou le pārota o i ngā lulu e le aso. Ia e le ngata ilea ia o tātou tangata ia po o matua tausi ia o i lātou e ia awhia ngata umau o le soifua ia e peo i tātou for le media ia o tele o maua peto awhia nisi o le tātou au wa au tusitala ma le au whasalalau o lo pre-poll ia o tele i whatu mwina sa o pre-polling ia ia lo tātanunga a tāla poa ia i taimili nā o ta mua o tau o i ol whalipalota e tate mua kas la ta vote ia e mwhai lava ona maua ia le tele o ngā ruenga makawa fo ia tātou news ia pia whapea e mua i ol whalipalota e whaatino le whainga ol palota. Malo wau taia lino maiawa ia antonu tālusi ia le lofo le tua la tai antoi le soifua o le tātou taro e mo se whainga palota file mo male manuia ia wasi ai mo sa mo antai au. E se mai lai tāpedanga o le tātou whainga palota antonu o lewa toe fo i ngā luenga fo i lele le tātou whaamasinonga. Ia wa peo i le tele mai ia tātou mata upu o lo awina mai ia tātou tala mai sa moa. Mo le silafia e le antonu o lau tele a lilo. Ia mai whaisi matau tia so le ali i o le mai tau atu. I le whaamasinonga lewa whaanga solo tanu mai le aso nafi. Ia o se tasi fo i tu stala ma tu solo le tātou o taro ua lilo. E moni o le tātou mtaupu le pe o na whai fuisi lewa o tu ua maima tantali e pēle tai me whaatino ai. I o lewa whaatino le su enga le whamasinonga, po le hearing. E whonga ina ai ia mau a le itua leo. Ina ia tau mawhai e whaamaunia ia mōlianga o le whasio tangata whamoimoina, whasio tangata paivalea. Ia o le whaao o manu atunga, ia o le wha upenga ina i upenga matautia e pei o seanga ese ma le Samala se itulou whaafunga mai Samoa. Whaasanga i le sunga i apali i sia whikau. O se tusi solo, o se tamaita i la wiloa i tono le tata wa tunu umal Pasifika. Ia o se mata upu ua lewa o na tatia mai whonga mua o te lope o tolu maasina pe ia le tūlanga mai a me uni ia sa. O lea ua whato a maua leo se taimi e tō lau ai ia moli mau luma le whamasinonga nā matala na nafi. Sa mato iai o nao le tā ua ina ia sila fia le tātou o tunu ia tūlanga uma. Se furu tolu moli mau wala au e leo le taimi nei whonga mua. Ia o nā moli mau e se furu tolu e au fia ai leo sa o lato sueina le mata upu. Lua sa nga i le nofuanga tonu le tupu ele whalavelave. Sa nga i nofuanga na nga i eile ua tu ua ia ma masalumia i le whalavelave ua tupu. Ia sa nga i le whale mai e tilo ma identify ia le tino maliu o le ua maliu. Ia whapena foi o na whaia lato suenga. Ia leo ia sa lato ina ata. Sa lato whaatala noa ina le ua molia. O le o lo masalamia le mata upule nei. Ia ona o maila ia lea o nei le lua i le o uli o le sa whapea e tūla i ele fō mai. Fō mai sa taunu ua tu i eile a watunga e leo o le tino maliu o le tamaita i fō mai a Caroline Sinawa Iana Capet i o le whale mai i matotua. Ia peita iane wale taunu ona wale o atu le fō mai. Ia e au fia ai la i moli mau e sifuto le fō mai le na ese mai ai le pathologist
O pathologist ia ole fo mai le fa pitoa ia sa ia ta faia le ta tonga fa pitoa e fa ailo ai le mafu anga tonu le mani cause of death ia ofia I mon maui ma e ele taimi o le fa fonga ele fa msinonga wa ta ia o me fa ia ona tu sa o mai I fa salalaunga ia po ofso ta inga fa ona po nei I lunga le video link ia mai fiti le ali ile na faia ta tonga fa pitoa fo mai le pathologist ia foi le isi mo li mau e taipei o le tausonga o le afionga o le sunga ia pali isia ia o Cecilia ia o I fafufo ia tasina mo li mau o ana nafi fonga mua na mo li mau mua ai ia le ali leo le sa ia po inata mai le vaenga o le forensic ia po le vaenga su e fo ia leo e li fia tulanga lima me umala vai tonu le crime scene la to te po ina ata mai tu ese po different angles o le ala sa mo ma wa ya nafi ale le ali I pida fui mono o se ali leo ta ailua fenga venga le forensic mon fato sanga a se fulu fato sanga wa ve ma leo o le tulanga na ia tu fata ai tu siata photo booklets e tolu lei photo booklets ia na tu fatasia o le ata tu siata mua o le crime scene full valu ata sa ai ia o le tu siata lona lua o le falema ina o taunu o le tino mali o le tama tai for mai Caroline il falema ia male tu siata lona tolu o le taavali le na faunga e pali ia o le taavali ale o mali le sanga I tu ai va ia so mai ai la na mo li maulo na lua o se ali sa fainga wenga I le vavau beach fallis man tu foi le vavau beach fallis o le ati na ele le fiu anga vavau mari fa ia la to fale a pitanga tu mata fanga foi le e malo I tu lisi ia mata ele le sami matula ho pena e malo ia e tom ia o le ali la le sa fainga wenga ai o le tangata tonu le na tau atu ia pali na ua mai ona foini ona tupol falavlavi ia sa tala sanga ia sia ina ia mawhai ona moe ai le fale le wai tau nuatu ala tarata le ono le afiafi o le aso luas fulfa o me aso faraile luas fulfa o me lua afe luas fulfa ia o le tau nuunga atu la ia sa ia fa noi ai me mawhai ona moe I se fale o ia I lunga le matawhanga ia peta I ane ele I whaatanga ina o na sa whailoa ele ali I leo mitai lili au o le tūlanga lawa ia e whaasa ona moe se si fale o I le po ona o le tūlanga whaile le aini mea mo moe ai le aini moenga le aini alunga le aini ia afu ia e sa whaatalo sanga lawa ia le tamaitai o amolia pe mawhai ona malolo ai I le pōlea ia na vili lo lea lea li lea whaingaluenga I le matai o lea fio anga wawau o ia lea o lea na te ia lea tina e lea mari o le te ina la lea o malolonga lona ingoa matai o lasalos mai wawau I tuai wawau ia o ia la lea li lea na vili lo te ina lea mawhai o le talsanga tuale le o mo lia e se ava noa e tofa I le pōlea ma whaatanga mai e loa o le pōla lea whanga mua whapupu atu o le namo moe whaatasi e la o whai mai nel whaatonu ngā ale matai e le wa ia le poloke le mataanga e I le ali I leo mitai ia moe ai mai ai se whaleo o I ina ia wawa ai le tina lea po le o mo lia le la moe ai ia le la na moe no o le tala la a mitai na moe ia le o moli le si tu al faleo ai moe ia le si tu al faleo o le va o le fa le lima le va veau ai ona te ia ni wale ai le o moli mai le mesa moe ai le faleo ola ia ona savali lola ia le su e atu ale walu malona moli wila sai lona moli wila I faleo sala mo moe fatasi ai ia ai tau ona mau atu langa vai lunga leoneoni alo atu langa vai ngata
Ia. Ia o pongsa ko le mea ia o le tonga vao la le wa nga ia le savali le tangata le i lana i loa i le ngata o tūlanga vai ia i lunga leonioni. O le ala na lai ona whaatantali se ia mawhasotai mai ia i loa i le matai le au malolonga ia po Lazarus. E longo mai ia i le tūlanga le watu. Ia sanga ia tu mawale watu fa yo atu matanga te whainga renga tai au i le area lea. Ia ma watu e loa le toi ina le malato e o loa sa ili atu. Sa ilinga lana tau watu e tamaiti ma alato ta i whau se tulo. Ia e whapea mai tamaiti ele i wā i ses. Ia. Ona whai tura toi ina leo malolonga. Oe a mailua ta i whau se isu e. O le au mainga lana o ta i whau. Na su e mamaua i loa le o molia o le ta oto tonga vau lungo maa. Ia e ufiu mo na fofonga i lau papata. Ia ona whatawa mo lo la ia le ia ma au mai e lo i toi au mai e lo i whale o mawhai lo ia le toi ina le o malolonga. O le ale me wala i ona o feti sa wai. Ia e whapea mai o ia e sau mai fafo. Ia. Ai o ia le na e malanga mai fafo e no foi fafo ai malanga mai o le no fola I le faltan malo I pia. Ia. Ia fai atu lo ia toi na ia saulo ina. Ai fai mai lo ala na tala e le me fai na lo le pela na ta vali. Il moni maula toi ina le o malo longa na ia fali ai. O ina lo la na savali ai lo ia faola lo ta vali faola to la ola ta vali. Ia. Ia mawhailo ia lana tala. Ia o lea e ola lau ka avali. Saulo e an. O lea lua tunga la le na le umolia. A nga ia ilo loto whanga ilo na tausonga lea I tau whanga. Se si ilia la I lima. Ia. O ina lana tofa ilo ai le pōlas to na. Mantua le na moe pōlas whareile I Vavau Beach Falles. A nga I le pōlas to na I moe ai ola solufu wano. Na solufu lima. Vale, tonu le titi ma le tātou sota ingal nei vai ngole aso ma le fionga ia li ma ia vai o le pole o le la vai tom fai atu iai. Ia ma le fa ua wina leo le tātou ma tāu pule faisi onga o manu anga sa fa pe leo na fia I le ua maliu. Ia o le lai tu a iai le o lo tu lai mai le aso na fi ma le so ma le nei vai aso I lumo le fa. Sidonga fa ua ule sa no ngā li lumo yo. Sala le solufu fale le fia las fraile na matuai le o molia moe I Vavau Beach Falles. Ia. Malama lo taia o la stona ina wa maua luno ai o I lo tofanga I lo na tausonga moe ai lo la solufu lima le o me lua fe lua fa. So fa lo ina malama lo taia o le solufu wono le salia. Ia tala noa ai lo na tausonga le mafa matala ai le mea le o tu. Olo o iai le tino maliu I lo na fale I vai vaseuta. Ia o ia na whao o le maliu I le ua maliu. Ia o le taimi lo lale na longo mai ai loa ele tausonga lea. Le tamaitai leo se siria la I lima. E o leo vili mai lea lai maua I loa I le ta inga le na. I le ta ua I leo I le aso I la lata ufa matalanga na whaatino whaatatanoanga o whaatalanga mōlia o le sunga pali sia figau. O le caution statements. O le caution statements la na whaatino ele ali leo sa tini sini o le lefu mtus. Ia. Ia. Ai moni mau ele ali I leo o Steven Tonu mai pea. Awa ole whaatinonga na mal process na leo e tu se le isi whamtalanga I leo e nofo ai e mol mawina le moni o whamtalanga nei. Ina ua ole tae au leo le aso sa na o la tona tiu te le po la sto na e solufu wono a solufu lima. Malama lo tae au le sa lu solufu wono me o le a ta pena e sui le sifi manga e mana vai o ainga ai vili atu loa se silia la lima lea le tausonga o sia fika o lai e tu asi e lu tufanga tamilia vili atu loa I a lato I leo mafa matala I el mea lea o lo o iai lo tausonga I ua uma ona fai maila na
na mātala noa wa tautino mai atia o ia o lo o iai le maliu I tonu o lo na fale le tino maliu tonu o lo na fale I vai vase o ia na faa o ina leoti. Mari. Ia a nga I loa lea ta o mai la le fale o le tala la ai foilia le lefu. Ele ialu le attend le scene le crime scene ele ialu yo le mele na maliu ai le mele na o le fale o pari I vai vaseuta ai sa no foi le officer le mori maula le ali ile o ai foi lingo o Stevenson mai pe o ia tonu ana o ma le sunga Peniamina e sila fia Peniamina leo le na mali mai fasta outa talwaini Peniamina le na sele ali satini a Peniamina na la to o e o le fale o pali si na wata mai male leo ingo ya tabeti ya o Stevenson mai be ala le na faila na moli mau nei le caution statements o la to na la to wanga I vai vase e o atu lai local fali na loka ya ona vili lola ya leo Peniamina to vili mai ile officer ia watu e tawana ma watu le ki o fale tala il fale un fale ile o leo Mari. Ia an fatu leo o le lefu leo ele ofisa. An fa peatu leo le lefu. Ia o le ese fata le titia to titia o atu Cecilia ma le Cecilia. Ala ilima. Ia maliki. A Cecilia ala ilima. O leo mai masia e o mai ile ofisa o leo. Leo mai ile ofisa o leo. Ia ona watu leo le ki tala o le whamatalanga Stevenson mai pea. Na tatala le fale na lato vaia o fola ia me ie foi fola tua I awala o fale ma tonu o fale ia anga ia tula lato vaia le sefe wooden safe o le sefe lau papa la tu mai ia ma le lau o la ia I lunga le tama inaifi ia ma le samala ia beila o le tulanga na ina toe vili mai Peniamina ia Cecilia aiona o le famtala ina tu o mea I tonu o le fali ia na pu e lo le wata taimile I va inga le uva ai le wo atu va ai ia ma mea umai tonu ma le sefela tu mai lau papa ona fa tonu lo le o le sunga le ia fui maono pira fui maono le al forensic e pu e loa nā taimile o le ilo teina se mea o le sin. Na umalona pu e ata. Ia ona lifi loa leo le sefi. Ona sifi e se loa leo le sefi. E sifi e se atu le sefi. Ona lato wa aia lola ia lia. O le faita toa. Wakava umai I plastic bags langu uliuli fo ie. Sila fia ia trash bags uliuli fo ie tu wai lapis. Ia. Wakava umai ia le faita toa o le leva aia tu ia I tu o le sefi. Ia ma le vai atu e tu I fao ia le ia kanga pepa ia le ka vai faita toa. Ia o le whamatalanga la Stevenson mai pea o ia na amatatalaina ia le. Sapu e fo ia te pira taimile ina wasifi sefi. Ia umaloa lea o ia la lea o Stevenson mai pea na ia tatalaina ia le. Ia tanga pepa ia amata mai lunga tau ilalo. Ia mai loa atu ai loa. Ia le tino maliu le ta atia mai tutonu o le fale ta eli. O le faita toa lea ma le belena na nga I tala o le fale ta eli. O se tasi o fale ta eli tono o le fale. Ia ai o na fai mai ia Steven. Ina ua un fale fata o fale tono o le fale. Na lato whalongo le manongi wa le manongi wa le manuel manongi wa le vaona. Ia was tawai wa le vale. Ia aso mai las faraile o le fata ama wa le I le aso sa. Ia ina aloa na pu e ata. Ma fai lava ia tūlanga umaile I aise tūlanga whaile na lifi aile le tino au le ipu e ata sa whaatali mai fui. Leo o atul tāwale le forensic ia ma le body back whaileli. Le tanga whailele tu waile tino maliu. Ia lea na abatu loa ia ona tanga whila o ia la ma le sunga ia taweti. O le leo o le constable. O ia la ma taweti. Na o lasi ia le tino maliu I te tonu o le ato lea. O le ato la lea na si iai. Ma tu ulo I te tonu o le tāwale le forensic. O tāwale le forensic a tonu pe nawa sila fia le tātou atunu pe se pusa askuni pe skawale askulimi kua.
tu lo le ye tonu tava forensic ia ma avera falmai o la ua foi na lasi ia nga I o le moenga ina ua o le falmai mo le fatinonga ngal wenga falmai ia o ina foi sa to e foi ata ile aso lava le tai au le ina ua o ia le tino mali o le tamaita I o Caroline le tina ia Caroline I o le falmai ile falmai le taimi lea, o lea wa au maia, o maia Cecilia la lima ma le sunga ya pali isia figao, I le ofisa o leo. Ia na whaatatala no ai, na whaiela na caution statements le pe na whamatala e tamaia, leo ia. Ia o le whamatalanga la, sa whapenau na tu I fasili ele lo ia wa le lo ia ale sunga pali ia le afionga nasa uni sapon. O le Facilia Union na lai ele tulanga le caution statements. O le aya tau mua. Le whapea mai. E ailo wa ia tau ele tu ina mai e sau wha matalanga. Ile o leo. Ai aila ma le aya tau lo na tolu o lo whapea mai. E aila wa ia tau e sa ili aise lo ia e tula I mo. Oi. O aya tau mai e sa wha iloa e leo, o le fesilingia la, o na o le aia tau mua. O la na wha iloa e leo, e le ese tali, na tali sia wale lei, a o le aia tau lo na tolu, na wha iloa e leo, e ia ilo aia tau, e tau wai, ia, o na sairi saulo ia, e pia e mana o ia, e tula I mo, oi, ai whai mai ia le tala pali, I taimi leo, malan tali leo, le ai, o te le mana o se lo ia. E lei se mea la mana o se lo ia langa o te tino atu. O a o e soli tu la fono, o a una mafuai o na maliu Caroline sina I vaiana Capit. Iyo, kusalanga admit sa o ia taimi la. Susala ina lena lai ona pe e fesilingia el tamaita ilo ia unasa unisapol. Pe ai se ua fai ele fa matalanga o fai ele ia tau lo na tolu le ma fai ele fa matalanga le wa umana fai le ia tau mo fai lo ia asia ele e pule o pe fai mai sa pe mai sa fa matalanga pe le ai ia le tali leo ele o se tali na tu leo tonu I o le tali atoana na fa manino atu lo na ia tau lo na tolu e manatu ai manatu e sana lo ia e fia tula I mo ia o lana ia tau na ai kali mai ia pali mai le ai ele se mela mana mi ai foselo ia o lea o te soli tula fono o una maliu ai ia Caroline sina I vaiana Capit ia na admit e lua la li leo na interview le caution statements le tolu ile ta ia le lefu la to fa mauni umma o le famtalanga le na ioina na tu ina tu sia ia la to ina officialingia ilo na ia tolu na tu ia leo ia ilo wa ia tau e mana o saulo ia tu la imo oilo wa ia tau le na ai fa mai ele Italia tu fa pe ia wale le anan fa mai ele se mela ulma mi ai foselo ia o sol tu la fono una mali wai Caroline pela o mena na fasiningia ele fionga ia na sana fasiningia foi ele fionga ia na sana fai mai ele ma sani o na tawe pali Caroline sina vaiana Capit o le tawe pali ia Caroline pe avala o sina ia o ofisilia uni fai mai o te ele ton e sa pa fa pe atu ele o le ngoale na tawe atu ai fai mai leo le ai o le tala atoana a pali ina fai mai a mātou na caution statements ia lona lua fai mai ia tala nasa ele o le fai ufo I leo o Caroline le lona fai ule ia o ai fai no Caroline sina I vaiana Capit ai lona fai ufo I ai fai mai a leo ia to tusa lea la tutani ele tu uina leo ase fasi foi upu po se tala tono le mele le caution statement o upu la banana sa no mai ia pali sia fikari ya mata o ile taimi na fa manino atu ia ona ia tawia so e umangela ko le break le ko for lunch time ile se fululua
e toi o atu lai tonu e toi faile si moli mau matu toi o lai tonu ele io o atu na moli mau lea ia na toi malololo le malolonga umi to o atu le lua ne ia whaatali le li fo mai le li fo mai le ntanu ia le tino mali ul fale mai le sa whaatali e moli mau nei peitai ia e toi wala au le lua ele ia luatu ale li fo mai o tae au lai le se fulu funga mua leo atolo atu ia ile mata upu ia nga ia toi moli mau ia mama wai lo sava no ole moli mau pathologist le fai mai fiti ia ile video link o tulangal na le wai ile mata upu le ale sunga pali isia figao I moli anga ia leo e pelima ole fasio tangata pa ivalea ole previous bodily harm ole fa o manu anga tunga ia male ole la alfa upenga ina sa upenga mtaptia taipei ole ang ese ia mal samala ia o molianga na leo le ta mo file prosecution mali tu leo ina ia approve e ala ia na mol mau ia wala awina le so mai na fi mane mai le taimia to le na o to ia le sunga ia pali po le taminta ia sia ile official leo a le mai va na ia se taimia to tala mai tu pena ta fia fa solo anto o le wata fia mai lava taimile e o mal taimine ele ito e mafaiona tsala ina itua ai e na fa matala fo I leo sa mafatia lava ia el tamaita ia pali sia figao ile taimina fai ilan fa matalanga sa tangi ia e fa pena fa lan fa masinonga ana nafi ia sa ta fia fa masinonga ina wa amata ia le ina wa mataya ia moli mau ile tulanga fa ilele wa foino wa mafatia pe le fala mai ata ia malfa matalanga pida fu maono yata na yepu ina ma me ye fa matala leo ile crime scene ia pe na va ai na le lenta of fa famsnonga wa pe it's tulu ai ia mafatia ia le umolia e tu sai fo e fanga solo ia famsnonga ana nafi foi na moli ma wel tau songa o Caroline wel tau songa o Caroline ia ole o e uso la grandmother ma le sunga mali o mali o la na moli ma ole o la maftanga le tele se maftanga ma Caroline nei o reti wolfling ole tau songa le swa tau songa le na moli ma ia ai ole me fate ia o la felo inga mulmulo la sfufitu o me ina wa uma maina la somalolo o le asotina le vai asolena uma mai la somalolo le vai asotina la sferile la sfufitu la felo inga mulmuli na ma le wa mali ia o navili atu ia le wa mali usala felo inga mala felo ia ilo uma ile sfufitu ai weekend lo la le na le fato avili atu ia leo ia te ia ile asunga fua ina wasaili le na vili lo saili ina uavili atu le teine te ufale a le wa maliu ele I wale ai Caroline o mea langa ele fale la ia ele I lo ke sesi ele ia sesi na toi atul fale o leo la pole le teine fingal wenga vili lo I le tausonga le pe na ia toi tala noa mafso ta ia Caroline pe ta ifta mai ele e koreti ele te so ta ia ia o le lana sa ili e loa o mea na sa ili ia e koreti o le fale ma ia patient fale ma ia pe ile vai ngale emergency pe na avatu ia se tangata o la vesta avale pole alava really leo po ai ona toi mana tua loa e elo na nephew leo o lo na nephew la le na la sa ili fa atas ina ua vili atu ai loa le ofisa leo e tali me loa sui komsina ile ta opo e sui komsina ma fa pe mai ua leva ona sa ili se ainga o le ua mai e pe ma fai ona anga ia tu le ofisa se fa matala mai ia manga I lo ma fa matala mai lo fa la blabe watu na tal sanga foi la leo I tausonga lea pe ma fai ona ia anga I le fale maliu e identify ia le ua maliu po ia tonu lea ia o inala ma toa mafatia ia si
lo matua ya ko reti nafi sitina ya ko reti ona o le tūlanga fo ilele iwa inga na ia wa ai ai lona tausonga ia e le whaingo fia ia te ia aina umale ala na mon mau o lana upu e le tele sala mafutanga ai fa te ia i le mea leo tupu ma le whala lawe na tūla i mai lea fo i taimi o le tausanga ia me. Leli, malo fa tai o te le lope talafeanga ila usili de tau avantu a lilo maiava. Leanga ele e o po male ele tūla. O lea na tau a afia pena ta uai pena manu le tala. O le iei male afianga o le fionga le tamaitai pa le mia le mata. Upu le pe talafeanga ile dei taimi le usili pele. O te iloa e a whaini, ele tawana tātala noa ele tūlanga lea. Wa le manino mai, ia. O le ele o iai ase mea o lo iai su e ngale o leo tā wai le fionga le tamaitai pa le mia i se tūlanga na i whaia. I le mata upu. Ia ai o te iloa, e se fo ile case lea o lo o i tua inga lea o lo o tua iai le fionga le tamaitai pa le mia. Ia, i le tūlanga. Ai peia ona o whailo, nisi o tua inga i o le manino mai i le tūlanga fo ile le nata ua ele pule o le, ele matai le o lo wawa ia le wawau beach fallis. Ina ua fasili atu iai le re-examination ale sunga le tamaitai lo iai ale nafu. Tai Manalangi Strickland. Le na whatai fasili iai. I le tama ia malolonga ia po la salus. O le ala le si taimi na lua na e te wa aia ia palisia. Ese mai i leo molia. Ese mai le taimi le na lua o ifo ai na su e ai le po. Ma o le ala se ese si taimi na e te wa ia. Fa mai tala to ina lea. Na pawa le taimi na te wa aia i leo molia. Ina ua atu ma leo. E lua leo ali. Di leo. Ma le tasi le leo tamaitai. Na nga i atu. Na o atu. Ma le whaupunga na watu su ele ato sia o le tia i tuai i le matawhanga. I le beach valley. Ia ona su erola ia lea. Ia nte fasili leo le nafo. Na maua la le ato. Ia na maua. O fea la le ato. Ia na o mai ama leo ma pali i le aso lea le ato lea. Le aso la leo. Le aso ngafua le aso lua sifufitu. O me. Lua afe lua sifufa. Ia, ai o le tūlanga e peo na FC ni mai ei fonga mua. Ia tātia se i o atu le mata upulea po le ale tūlanga i ei. Ai i le manino mai o le mata upulea ma le susu e ngā leo mo le maui o umanei o le tātou case lea. I le ai mas tūlanga o tā ua i le fionga le tamaitai pāle mi ei tūlanga. Umai e pei o na wha manino mai mo le maui luma le whamasinonga. I sau mai tau lilo mai awa e ei se taimi e mawhai o na tu i fasilia i e lo ia. Ia malo ia le prosecution ia le tamaitai po le sunga ia pali isia. O le mea na o lo ofia manatu, o lo ofia manatu o lava le toa tele ia e me se tato o media. E iloa pe tūlai. Ia e le o iei se tūlanga whapena o whaeloa mai le teimine. Ia e se i whaawau pea le se sue ngā le mta upa le whamasinonga. Po o a tūlanga umai ei o te iloa a whai e tūlai. Ia o le a tato whaalongolongo o mafu iai. Ai a whai le ai. Ia o tau alumanga lava ia al whamasinonga ia i fo ia tatau. Lalo tu la fono ai la tau e uia o lo o tu ua ia i tūlanga whaapea. Ai iai lava o la tau ia tatau tu la fono e mawhai ai, ma le mawhai ai. O na whaia se me whaapea lau tau whafomu. Malo whaaptai, o lono wingala e se fo i la le mata upu lea e pei o na nginga i le ta ua o le swafa e le fionga le tamaitai pāle mi o le malo tausi. Lono winga i se taimi e tūla i e fo le whaamsinonga le mta upu le da lilo mai au. Ia, o te loa la whaua i le whaatulanga ngal whaamsinonga le mta upu le e tu sai o le tu inatu e leo. I le lato wa o leo. E le o tangi le tamaitai pāle mi e le tūlanga lea o leo le i tu ina mai o whaamtalanga tantonu leo e le moni. Ia, lea la o lo o iai la le mata upu fwele na. Ia, o te loa la fu fatulanga fo i le asoi e ilo ai maua leo i le tusai malalato su enga i le mata upu lea. Malo whaamtai a lilo mai awa, ia ni te ui ini si mata upu. Sa whapele o na nginga i o le whaamsino i le aso nafi e a ole sila fia le tātu o tono o lo whaanga solo e se mai e le mata upu tā wale ua whaanga solo i le soma le aso nafi a lilo. Te whanga mai lau fasili whaman mole. Ia, pe e nisi mata upu sa e maa ua i o le whaamsino i le aso nafi na amatali i le aso nafi e se mai le whaamsinonga leo pāli isia.
Ia, whale tonu la titi mai lo mal tātou so ta inga au te pol. O le vai tamu whai mai le whionga ia lilo mai awa. I le whamdi nonga o le tātou mata pule nei. O le onga o vainga. Ia ta pei ona tapu eina. A tonu ele mawhai ona au talaina le vainga le au li la ngai. E whaisi onga. E whaisi tū ngā. E whaisi mātu ia. Ia mai lango nei le tātou polkalam. I le hao ngā ona whaafonga ma au talaina. Ia wana whaafonga mai le tātou o turu wā lilo. O le caution statements lava ia, ele I tō laulawina I luma le whamasinonga. Ele I mwhai ona tō laulawina le caution statement. O le caution statement, o le whamatalanga lea mōlia le sunga ia pali isi a whikau. Ele I tō laulawina pēna whaitawina. Ai aiwa aenga na tuina mai ei fasili. Ia I tonu e taipei o le whailoaina o ai a tau. E mwhai ei o na whail whamatalanga ma le mwhai ai. E mawhai ei o na waise lo ia mtulanga mwhapena o le whasiringia o saini. I ali leo sa rato whaatinoina o le whasiringia o le tūlanga whailele o le toi whaitawina e le tamaitai o pali isi a whikau o lana whamatalanga mtuina atu I leo. Na paua leo le vai liu na question e le pēna whasiringia e le tamaitai lo ia ia taimalangi le nafo taimalangi Strickland. O le tūlanga whailele le whamatalanga lea e lea ia tau e tolu. Lea na tu ina atu e leo e whamatala ia sia po leo mōlia. Ia le tūlanga o lona ia tau e tolu na tolu e mawhai ai o nā sa ilisana lo ia tūla I moia. Ai tali mai whapea ia pali. I le se mela sa I le se lo ia o au e sorkura fongo o una laina mafua na maliu Caroline sina I vai ana Cabot. Pela le tūlanga la pāwal na o le vaenga o le caution statement na whai. Ma whasiringia. O ia tau, ia marsaini. O se upua, ia ma le crime scene la le na whamatala ele sunga ia Stevenson mai pea. Ona langa e tau matala whiangai o lana maue e soso o mai I le taimina nga I o le mena tupo. Ele whala ulawe. Ai o le caution statement sa atoa ma se tau tino ngā sia po sa na tala na whai I leo. E le tō laulawina I luma o le whamasinonga. Lele, o le tātou tūle mata ia po le tūlanga wā le la mo le mau ia le whau mai whapitoa lea o tonga ia o tangata ua maali liu lea soa antaiao. Ia po lea fu I se tūlanga na iai, ia la na ia sila I le tūlanga o ngaunga. E peo na iele ni mata upu, e peo na tūla I mai le tausanga e lua whelua wha I le masino me. Ia mo le toel male nganga whapitele li le maiawa I le ngā ruenga mai e a fu I peo na iai le so. Ia lena amata mai le aso nafi o le amata utuli mata ia tawul manga umole ne ia whapsidonga. I le aso hantai au. Ia tapule o le lelo fo le tua lanta ita ia tuilo so I fu le stufi. Ia tātou toi whilo I fu I le ilunga o pēa mga lunga lule. Ia e mai aso whingalo. Taulunga I le tātou whilo ingal ni vahengo leso. Ia, o le a tātou whianga I pēa ma le tātou tā upu lea li whunga mua I la stofi fwoi. O na maua lea wao le wha awa umo le maua leo. Ia awa fwoi sila whia le tātou. Tunu o nisi mea, ia, e pēa o na whailoa. E a le whamasinonga le lātou polo inga au mai whatanga ai na tātou whasalawina ma whasa ina ai. O lona winga la a whaia la na whapea mai whamasinonga e le toi whaitau a le caution statement. Na paui o vaenga, ia, o le nāmu tātou. Ai tātou whilo I pēa whaftai tele lawa sa moa I lau mai mo whafonga. Whaftai tele. Ia, oi, o nei whale tonu la inti au sota inga whane I o le po. Ia le iei le tūlanga leo le tau ieu suna suia inga le titi. Ia au wha aua wantu ia le saunranga le fionga ia lilo mai awa mō lau mai mō malau wha funganga. Le rei vaenga o le fiafi. Ia o lewa se mali antu le vaure wanti alu sfulu ono miru te utea nei le intu lai tolu. Teimi New Zealand. Ia te ilo le te ana o le tuiti tia awhalawhai teimi Samoa. Ia pe ona tamu whai mea ele whionga ia lilo mai awa a wala wale longa pui ali I o lau taupa ia ia ma lau tau manu fwoi mea o lau tūlai mai tono le tātou o tru ele o se ngā luenga whaingo whia fwoi ia le tamu whai le awa mai manongi o le lono a wala wai ele longa pui ali I o lau taupa ia ia ma lau tau manu I le aso ma le aso I mata upu o lau whapea leo na tūlai mai tonu o lau tātou o tru I Samoa o le mata upu le nei ele se mata upu whaingo whia ona o le tūlanga fwoi lele o le onga
o manuanga sa whapele o na moli mawina. Ia le tulai mai ai, a whaina ai ia le soifua. Ia o le fo i o lo whapele o nā fo. O na tulai mai ai ia le mataupule nei. Ia e peila vauna lausi le fia fo ia le tātou o toro le tulanga. Ia e pei o na iei le mataupula valea. Ia e au na tātou whaalongolongo le leima tātou mai matai tu le tulanga. E pei o na iei le tau le manga o le tō laulawina. Ila wia mai tau tu iei. Ila amatanga mai o le mataupule nei. Ia o le na marino le sauranga a le sunga ia pali sia figao. E nante le mo mia ia sana loia. Ia wao tala ia le na mai foi le tausanga. Na sei mawai atu nei. Ia mala amatanga o le tausanga o fou mai. Ia le mataupule mo le sila fia ma le whaafunga anga foi ia le tātou tonu. Ia o le tūlanga lawa ia e peone ia. Ia tātou talitai. E le aso a tae wa le futo a lua aso i le so. Ia o le aso a tae o lo na aso lo na tonu lea. Po o fea o le a nga i e le mataupu. Ai talo na tula i mai e le mataupu. Ia o le lava i mai tau atu. E le i tatala i na mai lava i tua. Ia le sunga ia pale i sia fikau. Talu o na tau fia lea manofo wa aia. E le matanga aluenga leo leo. Ia, ua taulunga atu i nā le tātou so ta inga, ma le fionga ia lilo wa iawa, i le rivaenga le fiafi se iaulia. Ia, le aso tofi aso nei. Ia, ua la vale longo pui ili o lau tupa ia, malo o tonga malu. O le tumi longo la wanti le radio Samoa, le se mali antu ia lus fulu valu ma le afa midute, o te ai nei ia le tu la e tolu. Malo soifua, o le si fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima i vatolu a mo, se ki a Radio Samoa. Fai
tau fono fono lo ui e afu si o ufale o tau patu patu wale ila lo utino ile namu ai o te usulava male fia fia tali ilangi ai o so manuia o tale ni lava mea uma e mai le atua o tale ni lava mea uma e mai le atua o te fa atu ile a onga e fai uma e tamaiti o uponga ile uli uli o si o upa ma o uvai e papala ile namu o alofi vai ma fia fia o se e vai o te lenga fatia si o ulu e momo e tutasi le moa moa o le fai si o ulu e momo e tutasi le moa moa o le fai wale a uau tau mawhainga i se a o ngai a pia wai ulawa i le kolisi masani le maumanga sasa le tonga whai o le sapelu lava o si a upeni ma si a upea tau ato ato le ie la sa o iuta e tu si ai o le lafo le ie la sa o iuta e tu si ai o le lafo tau le fetaui i le fufusi o si o uofu ae ae le ai oni o se vae si o umiti a futau le ofi o sili ai o na oti si o umiti a futau le ofi o sili ai o na oti
tu vale o si o uloto o tau o so ai o le moe tolo la umalo me aunga e su e ai se ava la umalo me aunga e su e ai se ava Vivianga sui fefiloi o le rivai o le fiafi tolu mai le mana vai o ngā luenga. E mi se fo le tuai o a onga ale whanau le ria so lua vai a neo lantou fu spau. I langa i antu iai ngolo whamuri mai malo to minti le whamalosi ia onga o le rifo i vai aso lo ntolu o le masino o kuso lua whelua lima. Na e alua tuma vantua mea onga i whai le whale. Ia lena a igo. E whala i titile matamanta i le YouTube ma le telefoni. Ja, maar toen aan van jou maar aan hele toen maar moest het niet zo in. We are all wow. Se ta umaya bona o ita. Sa otomayo wow tafa. Musu mai ilo taringa. Se ta umaya itelo for morning. Ita awane ingalo ina ta fenga Mai uma fauna itu prepare ia so uma le fia Never for your way telly, the swell of no ya or your soma. Asura, say you live for a bow. Popular pinata, I might say shit up for no. Kill him from ta, yo, limit to love. I feel no pillow for my only person on la. Hold on for Yasakele, Kalwasuma. So kill Sammy, you're enough about the Bungala. Kill him a Kalakaba, you are in Bungo. Really, kind of a sort of not Bungo. So by you pick, I can pay you out of far. But not go to my father, now I come on Maloya. Bakula in a buka, the Kelomaya Ika. The swallow was silent when no fuel Polonga. My life gets so come afar. No galala. Well, my 13 Masuna. You know, Sabi o maunga mabao. O te tawa sa. Supermalia Richard Parker le divango la olima sipsuma nessa kai. Wel besidang wo fa ngoina sawia oelo wa no jois full family rute. O da tala le tula e fa o disi o tanto fa linga. Ja ma fa silsilanga le tolo mail official radio Samo Molo si le fia. Ja ai disi o to ma unanga foi tonu o ankila ni nei. E tomo antu le tanto fa linga le mai le tutuma le unanga alle Casa Beds and Appliances.
Kasabetan appliances lo yele tan to fab tolea molding for yaso lo yele seti no for fabric no for toluma no for single silua maile even tala il verso even tala il verso e moaila mwenga queen size maile even oi seti no for yo mo wan to seti no for fabric no for toluma no for single silua maile even tala il verso o le moenga queen size mai le fitu tala il verso e mawaila moenga queen size bed. O le iPhone 13 se fulu lima tala il verso e mawaila iPhone 13. Smart TV lima di silona la tele ile da o le se fulu lima tala ile vayaso Smart TV na lima di silona la tele ile na o le se fulu lima tala il verso fio ane il fa fitu fa Great South Road o Tahu e po le tolu fitu iva Great North Road na Henderson wala yele over se lua lima fa valu over se lua lima fa valu e ma omile lua mo o Tahu po le tasi mo Henderson fa ilo yai ne fa fonga radio Samuel le fa se longa e mawan tuela me alo fana mai Prince ya mala tu mala danga le casa beds and appliances ya odi se don tanto fa linga le tolu mai le diva ngo lasso le tu fa well le dei le radio Samuel tasi lima iva tolu amo Radio Samoa tasi lima iva tolu amo Radio Samoa. Tasi lima iva tolu. Just think a minute. It could change everything. Think a minute. A quiet, gentle man was reading a book about how to be a strong leader of his family. So after work, he marched boldly into his house, pointed his finger in his wife's face, and said, "From now on, I'm the boss around here, and my word is law. So fix me a delicious meal now. Then you can draw my bath. And later, after I've eaten and finished my bath, guess who's going to dress me?" His wife answered, "The mortician." With that attitude, he clearly wasn't going to live a very long or happy life. So what is a real leader? People often think of highly educated doctors as being very proud and arrogant. But the people who work for a heart surgeon named William DeVries disagree. They say that even though he's world famous for inventing the artificial heart, he's a humble helper at the hospital, where he's the top doctor. He even helps change the bandages of patients, which is a nurse's job. All his fellow doctors and the nurses say he's the most humble, happiest person they know, who makes them happy to work for him. It's not only his great ability, but especially his great humility that inspires them to become their best. That's a real leader. Remember, no matter how high we rise, we started out at ground zero. And even if you happen to be born into a rich, powerful family, you still were born a helpless baby, like everyone else. A successful, real leader doesn't think he's arrived at a position for others to serve him. Instead, he knows he's entrusted with power to serve and help others. That's why government leaders and ministers are called public servants. Actually, being the head of the family means being the helper of the family. It takes a real man to put the needs of his wife and children first, before his own, so they can become the best they can be. That's when a man becomes the best he can be. Being the leader of the family means responsibility, not ruling. It means care, not control. And the greatest example of this is God himself. Jesus Christ could have forced the whole world to bow and serve him, but instead he served and gave his own divine life for us. So won't you ask him to start changing your heart with his real power and love, so you can become the real leader of your family that they need you to be? Just think a minute. Oh
everlasting praise bula pese o mai na wan toe lima mala fa bidu Natalia o le July fa wo tolu ka toe le polka la me o le think about it mo le ya solua. Tasilimo i tu amo. Le antulanga ng fa jay samo mo le jan to ma tanga mai la wo li ana le la si ribe fo le vai ngale fiafi to lu nga tu dan se to mo o le ya so lu al singa na wale to mali ya ma tu an tu to mo lo titi fa tama manga lo iso man to leo to leo le lo fo le tu la te yan to lo to so fo ma le ban to la an tai au fi lo ai e lunga pe mo nga no le e lo jonga ya le an to severe le usa mai ma le por kala me nga ngai fo fiva Moleria Salua se ia lealing to life fit to the poana nei by a tato talamay and to the Pacifica Malangi to put my elfel to a Miriam Halala Toa Pomari Manu Telena Lady Fiafi Sui for ya. Efe pula fimai ile sau o ata uma o fetu o le lani e sulungi ya umasia uhani a o masa bali le pasina se Yesu solo ya samo no uatulu Say if I mafianga, yeah, mama, atene matama. Olo sisi vai mapepese, matata la tulele. A oma mane ilano oleni, na o masia ukele. Ele mafai namba ona ngalo le tafe mali o mai singano ono ai tine matama yung alona awala lao papa le pasina se Yesu solo ya samo ano uatulu Say if I mafianga, yeah, mama, atene matama. Olo sisi vai mapepese,